Yoo, assalamu alaikum. M be moo bee kontoŋ na. Bora, niŋ rebeloo be jee de, Foodee Siŋaate, NPP. Yoo, m be ali bee kontoŋ na. Ɲiŋ be ke la short kacaa le ti bii, m maŋ lafi mee la jaŋ. Yoo, n lafita le niŋ moolu si call ke noo fanaŋ, i ye call ke puru kacaa ɲiŋ se fanu noo domandiŋ. Yes, Baba, jaaraama, jaaraama, eey, min ko mi pullo, jaaraama, tanaa la. Hannde ko Pulaar mi haalay. Mi haalay Pulaar hannde, inchallah, bari i ye a loŋ minnu ka n juubee maŋ fula kaŋo moyi, so wo le mu problemoo ti. Fo ŋa taa Mandinka kaŋo to. Yes. So, n lafita miŋ kacaa la doroŋ, wo le mu n na moo kende baa, a diyaamuta Alhaji Daaru Saaɲaŋ. A ye yaamariloo ke, ŋa a miira kunuŋ nte niŋ ate maŋ a fo ɲoo la, baawo ɲinnu, itelu ka Alkuraanoo, i ka loo wo le kaŋ, i ka kacaa dii Gambiyankoolu la. Karte Waafoo, wo mu fandundoo le ti jahannaba. Karte Waafoo, kaatu i be Gambiya diŋolu le nakari kaŋ. Yoo, a fanaŋ naata wo le kacaa ke, so n lafita ali se i lamoyi ate la foloo, then n si naa duŋ kacaa kono. M be interesting audio play la ali ye jaŋ bii nak. Doolu bota NPP, doolu bota dulaa doolu to, ali be kacaalu moyi la, aniŋ kuu doolu minnu fanaŋ be keriŋ. Yoo, m be duwaa daani la moo bee fanaŋ bulu bii, kaatuŋ bii ŋa saŋa baa soto n na Brikama jee, n na moo kende baa fondinkewo miŋ keta OU ti, doolu be a fo la a ye Soose, Brikama Mansariŋ Suu, n si a fo nte faŋo faamaa dindiŋ noŋ, kaatuŋ m baamaa doomaa musoo le ka futuu a ye. M baamaa faamaa niŋ miŋ denta baa kiliŋ faa kiliŋ, wo dimmusoo wo le ka futuu a ye. So m be moo bee daani la duwaa la, m bee si duwaa a ye fo Ala si arijanoo dii a la aniŋ saawante furee toomaalu bee. Yoo, niŋ m bota wo to, n si naa ŋa ɲiŋ audio play ali ye, ali ye ɲiŋ na audio lamoyi foloo, niŋ m bota wo to, n si naa duŋ kacaa ɲiŋ kono. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Baadiŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadiŋ Saɲaŋ Kunda One Family, m be ali bee kontoŋ na, ali la baadiŋo le meŋ ka fo Daaru Saɲaŋ. Baadiŋolu, audio ɲiŋ nte le ŋa a kii naŋ, ŋa a clip puru ka n na hakkiloo laa a kaŋ, miŋ biita n faŋo kaŋ aniŋ baadiŋolu kaŋ. Baadiŋolu, ali ɲiŋ audio lamoyi niŋ hakkiloo la. Moo wo moo tawata i Mansa Talla la Qur'aanoo ma aniŋ faniyaa kaŋ, i be halaki la, i koomoo bee ka tumbuŋ ne. Ala la Qur'aanoo nte caakaanoo ti. Niŋ Adama Barrow niŋ a la moolu maalu be meŋ ke la, atolu ali sabari, ali ye sabati Mansa Talla la laɲinoo kaŋ. Ali kana i kali Ala la Qur'aanoo la. Ali kana ali buloo laa a kaŋ. Ali kana soŋ faŋ Barrow niŋ a la moolu ye duŋ koridaa kono. Ali kana a ke. Ɲinnu mu Ala jawolu le ti, Ala la balimoolu le mu i ti. Moo meŋ ye a loŋ ko i taata fo i jikilateyita, fo ite ko i maŋ feŋ ke i la semboo ti fo ka moolu kalandi Qur'aanoo la. Wo maarii halakita le, a tuununta le, a kasaarata le, a kana soŋ a ye ite kasaara. Baadiŋo, kana i la kartewo waafi, kana soŋ kumoo ye duŋ i niŋ ɲinnu teema. Surtout i bi naa Qur'aanoo sika la i be a duŋ na i bulu. Wallahi, summa wallahi. Wo Qur'aanoo meŋ i be a duŋ na i bulu, hani i la buŋ, hani i duniyaa, i bunjaŋolu ye a ke sanoo niŋ luuluwo le ti. I la jahannama taa, wo le kasaaroo warata wo ti. Wo le warata wo ti. Wallahi. Moo wo moo ye Ala la Alqur'aanoo muta, i ye kali faniyaa kaŋ, i ye Ala la jusuboo soto. Anduŋ Qur'aanoo be ite danka la le, a be i koomoo bee danka la le. Ite ka a ti la. Anduŋ Ala si naa i joo jahannama jawoo la. Ala maali n ali tanka wo la. Kana a ke. Niŋ ɲinnu kasaarata le, Ala, nafa hakoo, bankoo la hakoo, fuwaaroo la hakoo, doobaalu la hakoo, wo le ye i muta, wo le niŋ i maaloo be meŋ ke la. I be wo wulu luloolu niŋ wulu taŋolu meŋ bondi aniŋ wulu kemoolu, wolu ɲanta taa la nuŋ lopitaanoo le to. Ɲiŋ kamma ite m baadiŋo, niŋ i saasaata i si i jaara i kana tara Dakar, walla niŋ i saasaata i si i jaara i kana tara siiriŋ buŋ kono, i maŋ i jaara noo. Fo saasaa, doolu be jee saayaa si naa wo kaŋ. Mansa Talla ye kuuraŋ wo kuuraŋ jindi ɲiŋ duniyaa, faasi booroo jindi doroŋ. Bari wo booroo bii jumaa le labanta n bilita n naa teema, wo le mu Adama Barrow niŋ a la moolu. I ye buloo, i ye n bondi n na aada jaaraloolu kono. I maŋ feŋ ɲiiɲandi n ye fo lopitaanoolu to, wo lopitaanoolu to, i juloolu duŋ kaŋo la, aniŋ luwolu n ka taxi meŋ joo, aniŋ i ye sadaa daani ntolu meŋ na, aniŋ i ye sadaa ntolu meŋ na, i banta n bilita a la, i ka bii luŋo le batu. Sabar m baadiŋo, sabar, i ye i la kartewo muta. I ye i la kartewo sika, i ye a dii UDP la, fo i diŋo si jaaraloo soto, ite faŋo si jaaraloo soto, i diŋo si karaŋo soto, ite faŋo si karaŋo soto, i la senoo bundaa si beteyaa. Duniyaa moolu tambita le bii ka senoo ke faloo la, aniŋ suwo niŋ ninsoolu, aniŋ fali sareetoolu. Duniyaa moolu bota wo layinoo kono le. Baadiŋolu, ali ŋa a kata, anduŋ feŋ te bondi la wo layinoo kono, masiiboolu kono, fo n na ɲiŋ karte kesoo. N ka a fo ali ye, n meeta n be a fo la ali ye, n be kontine ka a fo ali ye. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ali la ɲiŋ karte kesoo meŋ be ali buloo kono, niŋ ali jututa ɲiŋ na, ali ye ɲiŋ maa Alkuraanoo, ali ye Alkuraanoo sika, ali ye a timpa fo ka ɲiŋ kayiroo faliŋ. Masiiboo noonoo muumee bee, Ala be a jurumee la ali kaŋ ne. Alamaa ali ye n tanka wo la. Alamaa ali ye n tanka wo la. Ali kana a ke. Bari wo niŋ a la moolu mu Ala la danka moolu le ti. Ala ye danka le. Ala maŋ moo meŋ danka, wo si ɲiŋ maaɲaa ke? I si Kuraanoo sika i be tuluŋ na le, i be feeyaa la a la. Kiilaa ye yaamaroo meŋ ke, wo le mu niŋ ali be kali la, ali si kali Ala la, anduŋ ali si kali tooɲaa kaŋ. Wallahi, muŋ kali kuu le be keriŋ. A jiibee biriŋ i ye a ke, i ye ɲiŋ maaɲaa le ke Ɲaamina aniŋ Ɲoomi. Biriŋ i bota jee, i maŋ muru jee, hani Ɲaaminankoolu niŋ Ɲoominkoolu la dipiteolu, i naata i kalindi state Banjul ne. Hani a kontaanoo ka a juuree, i maŋ a ke Ɲaamina, i maŋ a ke Ɲoomi. Wallahi. I ye wolu duŋ nimisoo kono, i ye Alifaa Jelle kalindi Kuraanoo la faniyaa kaŋ. I ye duŋ nimisoo kono. Woto n baadiŋo, n na kumoo be labaŋ na daameŋ. Ala ko i kana neemoo meŋ ye a dii i la, kana faliŋ, i ye a ke faniyaa ti. A ko niŋ i ye wo ke doroŋ a be a yelemandi a ke masiiboo ti. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Anduŋ i la bankoo ka a maakoyi, ka moo kuruŋo bayi, ka kayiroo sabatindi jee, wo mu i kunna faroo ti, niŋ i maŋ a ke alikiyaama luŋ Ala be i ɲininkaa la le. حب الوطن من الإيمان. Mansa Taala ko, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ala ko ali ɲoo maakoyi kayiroo kaŋ, aniŋ ka mantaabeŋo sabatindi, aniŋ tooɲaa faasaa kaŋ, ali kana ɲoo maakoyi niŋ faniyaa la aniŋ baataroo kaŋ. Moo wo moo ye Adama Barrow maakoyi kartoo tiɲaa la, a loŋ ko i ye a maakoyi niŋ baataroo niŋ faniyaa la kaŋ. Alikiyaama luŋ niŋ i maŋ i hakkiloo tu, a si ke i kunna kuyaa ti. Kiilaa ko ali si sila de, ali ye kuu kendoo siyandi. Kaatu i maŋ a loŋ Ala be kaŋ faa la i kaŋ junube jumaa la, a be i samba la jahannama. Anduŋ ali kuu kendoolu siyandi, i maŋ a loŋ i la kuu kende jumaa le mu Ala be kontaani la i kuwo to, a be i dundi duniyaa le, a ye i dundi jannatul firdaus al aala. Baadiŋolu, ali ŋa fata Adama ma, a niŋ a la naafuloo. Ɲiŋ naafuloo maŋ ke a la naafulu ti. Adama Barrow kabiriŋ 2020, kabiriŋ 2020 January karoo tili 18, Adama la mansayaa banta fi kitabillah. Kabiriŋ wo to fo janniŋ a be jii la, December 4th, a ye meŋ domo a bee haramu kesi, يأتي بما غل يوم القيامة. A be a bee, a ye meŋ yoolendi, a be a bee samba la alikiyaama luŋ. ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. A la kuwo maŋ ke jaaboo ti. Kiilaa ko ɲiŋ moo siifaa niŋ i ye a je, صلى الله عليه وسلم. A ko i si ɲanta duwaaraŋo kara, duwaaraŋ jumaa? الحمد لله الذي عافانا مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Baadiŋo, ka a fo ko Adama ka pakeeroo le borindi. A ka luŋ wo luŋ dalasoo 115. A bee haramu kese, a bee laboŋ a kunna dimbaa wuleŋ dammaa. Kana moo faasaa meŋ mu Ala jawoo ti. Alamaa ali ye n naalu tanka wo la, Alamaa ali ye Gambia diŋolu, Alamaa ali ye n tanka tankoo bee ɲimmaa la, biriŋ bankoo kono aniŋ bankoo ye banta la. Alamaa ali ye n bee so mantaabeŋo la. Alamaa ali ye n deemaa ŋa moo kuruŋolu ŋa feelankaane maakoyi. Alamaa ali ye n deemaa ŋa moo kendoolu maakoyi, Ala la joŋ kendoolu. Alamaa ali ye wo ke. Alamaa Mansa Taala ye n deemaa ŋa kafu kendoolu maakoyi. Ŋa i faasaa, ŋa n faŋo faasaa, ŋa kafu kendoolu faasaa, ŋa bankoo faasaa. Kafu kuruŋolu meŋ be komi NPP. Alamaa Mansa Taala ye n bee deemaa ŋa jamfee la. Ala jawolu, kiilaa jawolu, Ala la joŋ kendoolu bee jawolu, NPP. Alamaa ali ye n deemaa ŋa jamfaa la suutoo niŋ tiloo muumee bee. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Imam, fo imam lom, fo muno ma baraka. Alamaa Ala ye i joo, ɲiŋ ne mu londoo nafaa ti. Niŋ i ye londoo soto, i si naa i ye a fo moolu ye. I niŋ i ye i la londoo, i niŋ i ye a talaa. I ye miŋ loŋ, moolu maŋ a loŋ, i ye a fo i ye. I fanaalu ye miŋ loŋ, i si a fo i ye. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Kunuŋ nte be ɲiŋ fo la, m maŋ ɲiŋ audio soto, wallahi m maŋ a lamoyi. But it's just a common sense. Common sense lom. Kartewo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i taa nte, bankoo taa lom. Bii, alitelu minnu bee be n juubee kaŋ jaŋ, ali la kodoo miŋ be ali la jiboo kono, ali taa lom. The money you have in your pocket belongs to you at that time. Bari niŋ i lafita a loŋ na ko i ye crime commit le wo kodoo la karoo la, taa i ye loo kafoo kono, i ye kodoo fara, poliisoolu ye i je, i be i arrest la le. That money, miŋ ye a loŋ ko ite le ye a dookuu, i ye i joo hours la. I be a loŋ na ko i taa nte wo kodoo ti. Mansakundaalu taa mu kodoo ɲiŋ ti. There are properties minnu ye a loŋ ko i ka ownership soto a la at a time miŋ a be i bulu, but it belongs to the state. You have no right puru ka wo propertiesolu, ka a damage, or ka a waafu, or ka a ke ɲaa wo ɲaa ɲaama. There is a way ite ɲanta wo ke la ɲaamiŋ. Niŋ i lafita a loŋ na, i la kodoo bondi, i ye taa loo ate fenkoo to, dulaa to, i ye dimbaa taa, i ko i ka a mala le. They will arrest you, prosecute you, and i be i soroŋ na le, niŋ i ye a ke. Even though ite le ye a dookuu. So kartewo miŋ i taata a ɲiniŋ doesn't belong to you. It belongs to the state. So ka a fo ko m be kartewo waafu la le, puru ite ye i la personal benefit soto jee, much more fo i ka a fo ko m be i kalindi la le. Ali i kala ali la koridaa kono. Ali si ali diŋolu turu tumbuŋ, ali ye ali la koridaa turu tumbuŋ, wo kodoo te ali nafaa la, niŋ ali ye a domo, ali konoolu si ali bayi. Ali konoo si ali bayi, because ali haraamoo le dundi jee. Niŋ suutii miŋ taata maaɲoo le ɲiniŋ a la, maaɲoo si i tamoo buŋ. Kayira ye tiɲaŋ, kayira ye laa. Maaɲoo ɲiŋ, a si i tamoo buŋ, i ye a miira ko niidiyaa miŋ ye i sii jee, i niyo nene te diyaa la jee, because ite ye Gambia bee le sofandi. Niŋ i faata, wo ye jawoyaa bee ti, because i ye hakoo soto Gambia bee la. Muŋ ne be jari la i ye wo la? Let's vote wisely. Ŋa a loŋ m be muŋ ne ke la. Saayiŋ, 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 m bota a juubee la. UDP la leadership taata Victim Center, i bota Victim Center, i taata Tanka Tanka. One of the doctors was talking, a ka muŋ ne fo jee, hani motoo miŋ ye a loŋ ko a be patientolu samba la to various hospitals, i need ta help la ɲaamiŋ, a te i bulu. A ko sometimes motoo miŋ be i bulu, moto kotoo lemu, a ka tara garage to le over 1 month. So fo i ka private individualolu le daani. Jiyo faŋo miŋ mu jiyo ti, i maŋ jii korekiriŋ soto jee. We can see Adama Barrow keta vehicle consignee ti jaŋ miŋ taata for almost 23 new brand new pickups. The police IG went to National Assembly crying that ko there are some police stations in the Gambia, moto faŋ te wolu bulu. Moto te i bulu. Tanka Tanka. Do they care about the welfare of people minnu ye a loŋ ko i ye mental capability soto? Do they care about disabledolu? No, because Gambia bii, niŋ i taata any location miŋ ye a loŋ ko business area loŋ, i ka sadaa daanilaa je le fo i kijoo ka bo. Some people feŋ faŋo maŋ ke i la. But they have no work. I maŋ feŋ soto i be miŋ ke la, i ka muŋ ne prefer? Ŋa taa ŋa sadaa daani. We become beggars. Saayiŋ ite maŋ wo bee je. Moo ye naa ite tara i la suwo kono, a ka a fo ite ye ko, n naata le ka n faŋ karafa ali la. I maŋ a maarii ɲininkaa, ite be muŋ ne kuu to? Muŋ ne be ite bulu? Niŋ ite saasaata, i ka taa lopitaani jumaa le? Saayiŋ niŋ ali naata ali faŋ karafa n na, okay. Because niŋ hadamadiŋo naata i ye a ko n naata n faŋ karafa i la le, i te a bayi la. Bari a naata muŋ ne karafa siifaa la, a ɲininkaa wo la. Haa, i ye a loŋ ntelu loŋ kiliŋ ti, ali ŋa chance dii Adama la koteke ŋa sanji 5 doo dii a la. Wo be wo fo la ite ye, saayiŋ a fo a ye, okay. I ko ŋa sanji 5 doo dii Adama la. Muŋ ne mu ite daliiloo ti n ɲanta sanji 5 miŋ dii la Adama la? Let him tell you that. Haa, i ye a loŋ a ye dookuwolu le kumaasi. A maŋ a baŋ. Ala ye annabiyoomu jelu le jindi? Muŋ ne ye a tinna annabiyoomu kiliŋo dammaa maŋ Ala la wo dookuwo baŋ noo ka a la messageo bee fo duniyaa bee ye? Fo a ye annabiyoomu jelu le jindi? I ɲanta a jaabi la wo le foloo la. A fo a ye ko muŋ tuma loŋ Adama duŋ be dookuwo baŋ na. Fo Gambia dookuwo, timeline le be wo la baŋ, wo ɲanta baŋ na waatoo miŋ na baŋ. Niŋ i ye a ɲininkaa wo la, i ye a ɲininkaa muŋ ne mu ite daliiloo faŋo, muŋ ne mu ite la portfolio ti in the government. Minister le mu i ti, good. Ite be ministry jumaa le to? Tourism. He, bari ite loŋ tourism minister, haa, bari ŋa a je le ite ye lopitaani baa le loo i la saatewo to. I ye buŋ baa le loo jee, i ko i be a ke la lopitaanoo le. Ali ye a je le, a ye kuruyaa miŋ ke, Hamat Bah taata ka buŋ baa loo a la saatewo to, a ka a fo ko m be a ke la lopitaanoo le ti, because of muŋ ne mu, a ye a loŋ ne ko a maŋ ke a taa ti. A ye a loŋ ne ko kisikisiroo be a maa la le, a ye a loŋ ko a ye kodoo le suuɲaa, bari niŋ a ye a ke lopitaanoo ti, i ye a loŋ mansakundaa ti naa le, i ye a fo ko saayiŋ moolu bee ye finti jee, m be ɲiŋ buŋo ke la kuu doo le ti, hani, because moolu niyoolu le ɲanta tanka la wo lopitaanoo to. Bari mansa be a taa la le, a ye ke mansakundaa la, hani a be ke la dispensary le ti. Muŋ ne ye a tinna 2006, Hamat Bah loota le, muŋ ne ye a tinna a maŋ naa ali yaa, a ye a fo ali ye ko ali kodoo fele, ali ye i kali ko ali be karitoo fayi la n ɲe le? Hamat Bah be diyaa le kono de, Dou Sanno be diyaa le kono de, Adama Barrow be diyaa le kono de, OJ Jallow be diyaa le kono de. I kana alu nene. Niŋ ali sonta, ali ye ali la karitewo waafi ali ma. Komiŋ kunuŋ ŋa a fo ɲaamiŋ, nte te a sibi la, a ye sindi la. Ali taabulundiŋo pempeŋ, ali ye taa marisewo to, ali ye taa luumoo to, ali ye a landi a kaŋ, ali ye beloo maa, karitewo fele n ti, n ka a waafu le. Bari n ko ite le be saasaa la, fo niŋ i ye i landi falikaraasoo kaŋ, i ye i samba lopitaani. Lopitaanoo ko i ye boori jaŋ, walla i ye jii kenseŋo taa, i ye a ke siriɲoo kono, i ye i peŋ a la, i ye taa suwo kono, i ye struggle, niŋ Ala maŋ i deemaa, i si faa. I ye i la karitewo waafi 2000 dalasi walla 5000 dalasi. 5000 dalasi. Saayiŋ, hani i maarii faŋo, niŋ i saasaata, hani bandaasoo, i te a soto noo la wo kodoo kono. Because ite ye wo kodoo domo. Bari itelu niŋ i la dimbaayaa, niŋ i la musoo faŋo ko n kuŋo le ka n dimiŋ, i si a roosindi, niŋ motoo faŋo be late la, i si plane-o joo a ye taa Dakar. Why can't we see ourselves? Fo ali ye a miira moolu be diyaamu kenseŋo le fo kaŋ ali ye? I la jahannaboo fanaŋ si naa yele bundaa. Because i ye Gambia la feŋo le taa, i ye a waafu miŋ ye a loŋ ko ite maŋ ɲaŋ na a waafu la. It is illegal to sell your voters card. I taa nte, Gambia le taa mu. It's as simple as that. So, niŋ ali lafita a loŋ na, i ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo nuŋ jaŋ, n na Facebook doo kono, n ko NPP moolu, i ka political partyolu bee moyi, especially UDP, GoFundMe, we want to help our party, puru ka partiyo ɲiŋ maakoyi ka kodoo dii i la, puru i si i faŋ nafaa noo ɲaamiŋ. Ali nene ye a moyi le GoFundMe, NPP ye a ke baŋ ko, m be kodoo le lafaa la ka a dii Adama Barrow la puru n fanaŋ la partiyo. Niŋ a maŋ ke i la wo Council of Elders, i ko i ye Jaliba Kuyateh programoolu ke, they give Adama Barrow 100,000 dalasi. I ka a ko i fanaŋ ye ɲiŋ lafaa partiyo la kuwo to. That was the only thing moolu ɲaa ye miŋ je. Anduŋ ka a je, NPP nkoolu ka bo Europe, i ka taa Africa, anduŋ i ka a fo i ye le ko i ka tiketoo le saŋ i ye. Bari niŋ i lafita ka, i ye i kali wo la, because i dalita wuliyaa kaloolu ke la platformoo to. Saayiŋ i ye i kali wo la niŋ Ala niŋ kiilaa teema, ko itelu le ka i faŋ suŋ tiketoo saŋ i ye taa Gambia. I ye i kali wo la. So, i fanaalu ka a fo ali ye ko, haa, i ye a loŋ Adama, a ye dookuwolu le kumaasi. Adama ye muŋ ne dookuu kumaasi? Moo miŋ maŋ hani dookuu faŋo, biriŋ niŋ, n ko ali ye Honorable Ousainou Darboe la diyaamoo moyi le bintoo. Wo projectolu minnu be Basse, a maŋ ke Darboe la project ti, a maŋ ke Adama Barrow la project, Gambia projectolu, bari Lawyer Darboe le ye a bee transactiono bee ke. All these bridges and road miŋ ye a loŋ ko moolu be bulariŋ Adama Barrow nooma, i ko Adama Barrow ye wo dookuwolu le ke. Lawyer Darboe le ye wo bee sign, a naata ite i ɲuŋ ate la, a ye a samba China. Because of buuɲaa kaŋ, komi ate loŋ president. Lawyer Darboe is not selfish. Kunuŋ nte ŋa Bintoo la interview lamoyi. I ka Lawyer Darboe ɲininkaa, i ye a ɲininkaa this hot pursuit la aniŋ Chineseolu la kuwo. A ye muŋ ne fo? A ko, Chineseolu de, i be maaɲaa miŋ na n na baadaa to. A ko niŋ UDP mansakundaa loŋ, i be lansiinoo revoke la i bulu le, anduŋ i be i kiitindi la le for damages. Ɲiŋ ne mu ɲaatonkayaa ti. Ɲiŋ ne mu ɲaatonkayaa ti. I ye a ɲininkaa fanaŋ, hot pursuit, miŋ ye a loŋ ko Senegaleelu ka bo naŋ, Senegal i la forces, poliisoolu, i la gendarmerioolu, i la armysoolu, i ka naa ntelu la Gambia, i ka n na Gambia diŋolu arrest, i ka i buŋ kidoo le, i ka i buute Gambia, i ka i ɲuŋ le, i ka i samba Senegal, i ka i kiitindi jee, a diyaata i ye ɲaamiŋ. Bari n nene maŋ a moyi ko Gambia taata hot pursuit, a ye Senegal pursue in Senegal, a ye a arrest, a ye a naati Gambia, a ye a prosecute Gambia. N nene maŋ a moyi. I ye a ɲininkaa wo la fo biriŋ ite be foreign service la wo kuwo signta baŋ? A ko wo maŋ ke ate la waatoo. A ko i niŋ Senegal de, they have a bilateral relationship. Anduŋ wo meeta le. since from independent. A ko, wo bilateral relationship o mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Senegal niŋ Gambia. Senegal aniŋ Gambia, they have this extradition relationship o be i teema le, bari wo ka ke in a procedural way le. Police ɲaa maŋ maa, i ye duŋ Senegal, soojari ɲaa maŋ maa, i ye naa naŋ Gambia to, i ye i ɲuŋ moo la. Hani, you have to come through the Gambian Police Security Service, anduŋ foreign service, foreign office fanaŋ be involve la le, i ye treaties olu juubee, ɲiŋ de, luwaa le mu a ɲanta taa la le puru ka taa ka a kiitindi Senegal. Niŋ Senegal diŋo le borita naŋ a naata Gambia. So ali si a extradite. Bari Gambianoo ye tara Gambia, Senegalee ye naa, i ye wo arrest Gambia. Niŋ wo fanaŋ be ke la, Senegalee ɲanta naa la Gambia le, niŋ Gambia ye wo maarii muta, i ye a kiitindi Gambia, Senegal ye naa ye ke witness ti. Bari i maŋ ɲaŋ na a dii la i la ka a fo ko n be a samba la Senegal le, Gambia diŋo ka a samba jee ka a kiitindi jee. No. Sunkaalu ye a je le keebaalu ka i miira ɲaamiŋ. Londitiyolu ka i miira ɲaamiŋ. So bari niŋ ali telu ka ali ɲinata wo bee la, ali be ali la karitewo waafu la. Ali a waafu Dukare ye. I maŋ a je fali karaasoo dii ali la, i ko ali ye taa samaa dookuwo la in this 21st century. Ali Barrow ɲininkaa, niŋ i ye a tara ko, this is not disrespectful. Because Barrow ye faloo le dii ntelu la alifaa la. Niŋ ate la alifaa be baluuriŋ, fo a be faloo le dii la wo la, a ko wo ye taa samaa dookuwo la baŋ? Ali kuwuta ali faŋ na bataa ti jee. It's as simple as that. Ɲiŋ maŋ ke, moo bee ye a loŋ ne ko nte te Barrow neŋ na. Why? I wouldn't do that. Nte la alifaalu maŋ nte kuluu wo la. Puru ka naa social media ŋa bula alifaalu. Niŋ ŋa a ke jamfaŋo to, ali be a je la le moo be n call la saayiŋ saayiŋ, a be a fo la n ye ko i la woodoo ɲiŋ withdraw. And I will do it because ntelu kuluuta wo le kono. So nte ɲaa maŋ maa wo. Bari Gambia, niŋ i ye tooɲaa fo moo ye ko i ye a neŋ ne, niŋ tooɲaa fo le mu nendiroo ti, woto ntelu be mee la nendiroo la. Because nte fanaŋ ŋa a feel ko at least tooɲandiŋo n ka wo le fo. So woto ali kana ali la karitewo waafu. Bii n maŋ taa mee la wo kuwo la. Bari bituŋ saayiŋ ali i lamoyi, ali i lamoyi ɲiŋ na doroŋ. Ali i lamoyi ɲiŋ na. N baadiŋ forumo moolu, ndeysaan, ɲiŋ keta balafaa ti. Ɲiŋ Barrow be UDP la karte saŋ na. NPP moolu duŋ, fo wolu duŋ be tara jee wo le ɲaama, wolu te kodi soto la baŋ? NPP, ali m bee ŋa saŋu. Kaatu niŋ a be UDP la karte saŋ na, ntolu minnu be NPP n be a support kaŋ, ntolu ɲanta feŋ soto la le. Niŋ i ye a tara n te feŋ soto la, niŋ n te feŋ soto la, ali m bee ŋa saŋu UDP. Ali m bee ŋa saŋu UDP. Because niŋ Barrow ko a be karte saŋ na UDP bulu, saayiŋ ntolu minnu be a support kaŋ nuŋ, ntolu be ke la ɲaadii le? Maani bootolu daa be koleyaariŋ, sukuroolu be koleyaariŋ, feŋolu be koleyaariŋ. So a munta ntolu be support keseŋo la daa koloŋ moolu la? Dukare, ŋa ali daani n baadiŋ misilimoolu, ali ŋa kafu UDP ma, ŋa bankoo taa Barrow bulu. Kaatu ka Barrow support, a be a dii la moolu la, ite miŋ mu supporter ti, ite maŋ feŋ soto. Wo kuwo balafaa warata, wo kuwo balafaa warata. N baadiŋolu, ali ŋa sii ŋa miira ɲiŋ kuwo la. I ye a moyi, ali abaraka baake maa, moo kendoolu. N ka ali ye a moyi le. So, niŋ ŋa ɲiŋ fo NPP nkoolu ye, n ko ali, ali ka Barrow neenee le, ali be a tinnandi la a be na mansakundaa kodoo taa la, a be a embezzle la, ali ka moolu soosoo. Barrow ye muŋ ne kodi soto? Miŋ maŋ hani a faŋo la koridaa a be liifiriŋ daamiŋ over how many years? A maŋ a baŋ noo a lafita a ke la ɲaamiŋ. A ka a fo moolu ye ko Barrow ko a be moolu la, UDP nkoolu la karitewo le saŋ na. Fo ali ye a miira UDP nkoolu, wolu kuŋ kono babari ɲaamoo le bi jee ko alitelu miŋ be Barrow noo kaŋ just for nothing. You know? Just imagine. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la maloo faŋo ti. Ɲiŋ bota kabiila jumaa le to? Ɲiŋ mu moo siifaa ɲaadii le ti? Ɲiŋ, i buka a je, i buka i toolu fo de. NPP nkoolu i la audiolu jamaa, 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 i buka i toolu fo. Nte loŋ, kaari loŋ, i ye i too fo, i buka i too fo. I buka i toolu fo i la audiolu to de. Hani, because these people, ɲinnu mu sycophantsolu le ti. These people, i buka understand ko i niŋ ɲinnu faŋo denta banku kiliŋo la, malu baa le mu, malu baa, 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 baa. Billahi. Ko ite niŋ ɲinnu denta banku kiliŋo la, malu baa kataŋo le mu. Malu baa, malu baa. Lafita naa la i la kendiŋ doolu la audio fanaŋ juubee la, fo n be a je la jaŋ baŋ. Batu de. Ahaa. So, ali i lamoyi i la sycophant doo fanaŋ na. Ali i lamoyi, wo koolaa n si naa duŋ ɲiŋ kaccaalu kono. Kanu le, ite be baroo maakoyi la le. Ite faŋo ɲanta miiri le faŋo, niŋ ite ka audio bula. Opposition ka i la audio taa, i be a yaayi la forumolu kaŋ. Opposition le be i la audio taa ka campaign ke i la audio lamini kaŋ. Ite ɲanta loŋ na ka a fo lamini kaŋ ne, i la ɲiŋ i ka kumoo miŋ fo, i la kumoo i ka opposition le maakoyi, i be ntelu la parti ɲiŋ NPP nkoolu, ali be ntelu criticize kaŋ, ali be ntelu la politikoo le kaŋ, pour ka ntelu la politikoo tiɲaa. I ɲanta wo understand la le. Because i la audiolu, opposition, i ka i la audio le taa ka campaign ke i la audio la lamini kaŋ. So ite maŋ tara ntelu maakoyi la. Niŋ i lafita ntelu maakoyi la, i be audio le bondi la, miŋ be opposition fanaŋ la parti ka a faa. I ɲanta wo dookuwo le ke la. Dookuwo waatoo le siita. Bari ite ko i ye Président Barrow kanu le. Niŋ lamini kaŋ ye wo audio bula, opposition ye wo audio taa, i be a janji la forumolu kono, i be kontaani, i be ntelu kajafi i la audio kaŋ. So ite ka ntelu la politikoo, i ka ntelu la politikoo tiɲaa le baa, walla i ka ntelu politikoo, i ka a taa le lamini kaŋ? I niŋ Alaaji Kijera. Ate la ɲiŋ ɲaamari siifaa, nte maŋ ɲiŋ understand de. Fo i ye atelu kii le pour kana moolu la politikoo tiɲaa baa, walla i ye alu kii le pour kana moolu la, you know, i parti criticize baa? I don't understand you, lamini kaŋ. I la ɲiŋ politique siifaa nte maŋ ɲiŋ understand de. Boy, niŋ alu wulita alu be a fo la ko ntelu maŋ politikoo loŋ. Bari miŋ be keriŋ moolu ka wo le fo. Niŋ i ye a je moolu be Président Barrow la kuwo fo kaŋ, boy, komi i la diyaamoolu kono, i ko ite lamini kaŋ niŋ ite Président Barrow farikuŋ tentu la. Bari ntelu fanaŋ maŋ a farikuŋ tentu de. A ye dookuwo miŋ ke, a ka biriijoo minnu dadaa, a ka marisee minnu dadaa, a ka suloo minnu dadaa, a ka karambuŋo minnu dadaa, wo le ka a ke ntelu fanaŋ be a farikuŋ tentu la. Ntelu maŋ a farikuŋ tentu teŋ de. Ntelu maŋ a farikuŋ tentu teŋ de, lamini kaŋ. Gambia meeta dinka kono. Ntelu la naamu kodoo, président foloo miŋ tuŋ be jee, even one TV a maŋ a tu ntelu bulu. Jawara Mansakunda. I ka ntelu la naamu kodoo le taa ka taa a domo. Jawara bota jee, Yaya Jammeh fanaŋ naata, the same thing, moo la kodoo ka taa i ye a dooko, bankoo bee la kodoo. Moo te, moo niŋ i kumata a ye i muta ka taa i soro ka i bula kasoo la. Président Barrow naata, a be dookoo la bankoo tundoo bee le kono. Saayiŋ atelu ko, ntelu ɲanta muŋ ne fo la saayiŋ? Waatoo miŋ na Président Barrow be mansayaa taa la aniŋ bii teema, lamini kaŋ, big difference. A ye bankoo faliŋ, ali ŋa tooɲaa fo. No, niŋ atelu wulita ali be a fo la ko atelu be Président Barrow maakoyi kaŋ ne. Ali be a maakoyi la ɲaadii? Niŋ atelu ka audio bula, opposition be ali la audio taa la, i be campaign ke la ali la audio lamini kaŋ. Ite faŋo ɲanta siloo kaŋ ka a fo, atelu be ntelu la parti kaŋ ka moolu la parti criticize la le, ka moolu la parti tiɲaa, lamini kaŋ. Ite muŋ tooɲaa sifa jumaa le mu ti? Bakary Traoré bota, Bakary Traoré ko ite ye moolu la koridaaroo jani. Bakary Traoré ko ite a boyi moolu kaŋ. Ite lamini kaŋ maŋ bo ka wo condamner, i maŋ bo pour ka diyaamu wo audiolu kaŋ. Ite ko i be loo la i faŋo le pour ka tooɲaa fo. Bari Bakary Traoré la audio i maŋ diyaamu wo kaŋ de. UDP nkoolu ka audio le bondi every day ka banko diŋolu, you know, threat. Bari i buka funti ka wolu condemn. Niŋ NPP nkoolu diyaamuta, walla NPP nkoolu niŋ i ye dulaa doo je doroŋ, lamini kaŋ ye funti, ko ate be tooɲaa le fo la. Ite be muŋ tooɲaa sifa jumaa le fo la, lamini kaŋ? Ali kana moolu la politikoo tiɲaa, my friend. Nte maŋ ke politicien o de, bari miŋ be keriŋ moolu ka wo le fo. Ntelu maŋ Président Barrow tentu, ntelu te feŋ nooma. Président Barrow ye dookuwo minnu ke, wo dookuwo ɲiŋ de, wo le ka a ke ntelu be a fasaa kaŋ, lamini kaŋ. Ok. Ali a fo kendiŋo ɲiŋ a ye taa jiyo miŋ, ate ka miŋ faŋo fo a maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ fereŋ, fereŋ, fereŋ. N ka ali NPP je le. Tooɲaa fo, niŋ i ye wo fo i kono doroŋ, i ye problemoo dii i la le. Because i maŋ tara tooɲaa kaŋ. A ye miŋ fo tooɲaa loŋ, a ko Adama Barrow ye falindiroo ke le. Tooɲaa loŋ. Because i buka taxoo joo. Niŋ ali ye a la dialect faŋo moyi, miŋ mu a ti, moo bee ɲanta a loŋ, Sarahulewo loŋ. Sarahulewo loŋ. Itelu le ye sisoo faa, i be nendiroolu ke la, i be moolu joo la pour moolu ye moolu neŋ, i be kuwolu bee fo la, minnu ko i maŋ ke politicien ti. Niŋ i ko i ko i maŋ fahaamu, i ko i ko i ye i neŋ ne, i maŋ a je niŋ minnu faŋo be kafu kiliŋ ko, wo ko ali maŋ politikoo fahaamu. Niŋ i be senna kuwo kono, ite ye moolu tara boroo la, i ka miŋ bori i maŋ a loŋ, par quatre i ye boroo kolo wolu ɲaato. Ite be wolu nooma, wolu ka miŋ bori, you need to know first. Muŋ ne ye a tinna ɲinnu be bori kaŋ? Bari ite maŋ a loŋ. I juubee doroŋ, i be Barrow noo kaŋ muŋ ne la? Because of i la personal interest. M bee ŋa i loŋ ne. Ŋa ɲoo loŋ ne Gambia. Ŋa ɲoo la activities loŋ ne, ŋa ɲoo la dookuwo loŋ ne. Bari Gambia, siyo bee le be Barrow noo kaŋ. Siyolu bee le be a noo kaŋ. Siyolu bee le be ɲiŋ oppositionolu noo kaŋ. Bari itelu be kuwo ke kaŋ ɲaamiŋ. Sarahulewo ye moo bondi a la koridaa kono jaŋ ne, a ko because UDP-nkoo loŋ. Sarahulewo ye a la buŋo la korigetoo bondi musoo kaŋ jaŋ ne, a niŋ a la dimbaayaa la, a ko because UDP-nkoo loŋ, puru wo ye finti a la koridaa kono. Muŋ tuma la wo politics siifaa kumaasita itelu la karoo la Gambia? Bari Sarahulewolu, horomoo niŋ buuɲaa le be wolu niŋ Gambiyankoolu teema. Anduŋ itelu moo hakkilintaŋ siifaalu nene te wo tiɲaa noo la i niŋ Gambiyankoolu teema. Well, niŋ Sarahulee miŋ lafita a understand la, i ye a understand ko ɲiŋ maŋ ke, ntelu niŋ Sarahulee maŋ tara ɲoo la. But i la moo doolu be activity miŋ ke kaŋ bankoo kaŋ, we would not fold our hand ka a fo ko niŋ miŋ ye a fo i be a fo la i mu sii fatanfansilaalu. Niŋ a diyaata miŋ ye, i ye taa i ye a fo nte mu sii fatanfansilaa le ti. N ko m maŋ a loŋ i be a fo la m mu sii jumaa le ti. N ka jumaa le fatanfansi? Niŋ ali fintita, ali maŋ a loŋ ali be a fo la, niŋ ali ko m mu Mandinkoo le ti, fo niŋ ali ye jahannaboo yele ali faŋ ye, ali ali faŋo dundi jee. Because nte maŋ ke Mandinka ti. But this is a hard fact. Anduŋ Fuloolu fanaalu, ntelu Fuloolu fanaalu, sii fatanfansoo, niŋ moo wo moo be wo sutuyandi la moolu la, i be a fo la ntelu le ma saayiŋ. Because ntelu le ŋa ɲuŋ a la, ŋa ɲuŋ a la, m maŋ n faŋ kala loŋ, ntelu maŋ n faŋ bondi noo kuu kono, m be n faŋolu dundi la kuwolu kono. I buka kuu faŋo fahaamu noo. I ye moo wo moo je a be Lawyer Darboe neŋ kaŋ ɲiŋ Facebookolu to jaŋ. Niŋ i taata Facebookolu, you will see them. I kontoŋolu be ke la ntelu Fuloolu le kontoŋolu ti. I ko i ka ntelu le ke use saayiŋ i be n ke la jooraŋo. N ko ali ye a je le. Wo Sabally miŋ i ko i ka a fo a ye doctor. He's not a doctor. RSM noosoo le mu, bari komiŋ Gambia le mu, hani i be lopitaanoo to doroŋ moolu ka a fo i ye doctor, doctor. Bituŋ wo le ka taa. Ate fanaŋ too le maa, saayiŋ a ka a fo a faŋ ye doctor Sabally. Moo miŋ pharmacie le be a bulu, Latrikunda Piccadilly. A maŋ tara hani dookuu la. Okay, a be a la own business le la, maybe the pharmacy is working for him. Bari fo Sabally faŋo authorize-ta le Gambia puru ka pharmacy soto? Because a ɲanta consultancy job ke la jee, a ɲanta doctor dookuwo ke la jee le. And he is not a doctor. You see Gambia, how things are lacking. Ɲiŋ ne mu ntelu la problemoo ti. Ɲiŋ NPP-nkoolu tanoo butu kesoo le mu tooɲaa. Wo le ye a tinna Alhaji Kijera Lamin Khan, last time ŋa wo le fo moolu ye jee, Lamin Khan na audio muta i ye a janjandi ko Lamin Khan ko, haa, UDP-nkoolu be miŋ ke kaŋ dinkendeyaa le mu, banku dinkendeyaa le mu, i buka soŋ luntaŋolu ye register, wo le mu banku diŋyaa ti, i ɲanta loo la i la bankoo le. This is true. This is something true. Bari fo Lamin Khan jikoo mu wo le ti baŋ? Lamin Khan ne naata ko, ate ye tooɲaa le je, a naata lafaa tooɲaa moolu kaŋ. A bota jee kotenke a ko ate muruta Barrow le kaŋ. Niŋ wo ka muru naŋ, a ka naa ka kumoolu le fo Gambiyankoolu ye puru moolu ye wo moyi. Jumaa le be Lamin Khan na kumoo moyi la? I ko i ka tooɲaa fo, ite faŋo buka baara wo la. I ɲanta baara la le i ka miŋ fo. This is what is important so that Gambiyankoolu si a loŋ noo what is better for Gambia. But ali be siiriŋ jee, lopitaanoo to ali maŋ ambulance soto. Musoolu be wuluu la i be faa la. Dindiŋolu buka taa noo decent karambuŋolu to. Because siidulaa kendoolu buka soto. N ko a be je jaŋ ne on social media. Wolu maŋ ke photoshopping ti. These are things which are happening. Ntelu be taa kaŋ karambuŋo to waatoo miŋ na, in the 80s, 90s, n ka sii, wo tumoo, n faŋolu le ka taabuloo, n baamaalu niŋ n faamaalu le ka n na karambuŋ to siiraŋolu niŋ taabuloo dadaa ŋa a samba. Wo kono, charity organisationolu naata, Action Aid naata, CCF naata. Organisationolu naata, i ka siiraŋolu niŋ taabuloolu dadaa i ka i samba karambuŋo to. What is wrong with those organizations now? Niŋ wolu buka a ke noo, muŋ ne ye a tinna moolu la parentsolu buka siiraŋolu niŋ taabuloolu dadaa noo, i ye a samba i diŋolu ye karambuŋo to? Fo doolu ka sii wandoolu le kaŋ, ɲiŋ baŋ siiraŋo, baŋ laaraŋ siiraŋolu tenteŋ. Doolu ka sii basoolu kaŋ duuma. Ŋa karambuŋo je jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko Waakala karambuŋo loŋ. Saayiŋ ɲiŋ samaa kono, wolu be karaŋ na ɲaadii le? You know, i ye a loŋ, niŋ moolu be Gambia kumoo fo la, we need to be serious about it. We need to be very serious about it. Gambia buka taa ɲaato fo ntelu la kuwolu ka muru kooma? Should we not ask ourselves? Ɲiŋ moo siifaalu le mu moo hakkilintaŋolu ti, ko itelu le ka diyaamu Barrow la politikoo la Gambia. N ko ali ye a la hakkiliŋ dooyaa je le. I maŋ a je a ye a faŋo la hakkili dooyaa yitandi Gambia bee la. Wo le ye a tinna i buka i too fo i la audio to. I buka i toolu fo i la audio to. Anduŋ i be audio kii kaŋ Gambiyankoolu ye puru wolu ye ite lamoyi. I ɲanta a fo la le ite mu jumaa le ti. Niŋ i ye a loŋ ko i be kuma kendoo le fo kaŋ, saama i si loo noo i la wo kumoo kunto la puru i ye a saata, puru moolu ye a fahaamu. Kuma kendoo, niŋ i be wo le fo kaŋ, wo ne be i sila la puru ka i too fo. Bari i buka i too fo. Allo. Wa alaikum salam. Yes, i numbaara, i numbaara. Jamaa le? Italy, ok. I lafita programoo le join. Ok, m batu ŋa, ok. Ok, bisimilla, continue. Ok, i la kacaa labanta duŋ na le, mais i la kacaa be maa be kuŋ niŋ, maŋ a tokoolu taa, mais i la headline o loŋ, meŋ faŋ mu kacaa faŋ sabaaboo faŋ ti, but n lafita join la meŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko NPP, aniŋ ŋa a je i la diyaamoo kono, i ye Lamin Kanto mention jee, aniŋ issue meŋ ye a loŋ ko a be, burning issue meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ Banjul concerning about Rohiloo la kuwo, aniŋ ko meŋ ye a loŋ ko a ye Mandinkoolu naati. So, m maŋ a loŋ foloo mu i la kacaa ti, but nte lafita contribute la wo le. No, it's just a general Gambia diyaamoo loŋ doroŋ. You can talk, i lafita miŋ fo la, apart from ka kaŋo laa moo kaŋ aniŋ ka moo neŋ. Anything you could say. Wonderful, wonderful, wonderful. Yoo, nte lafita foloo la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti Mandinka nendiroo ɲiŋ ti, because Gambia, hani bii faŋ m be Paradise TV lamoyi kaŋ, I make such a comment there. Gambia, niŋ i ye a juubee 70% Gambian, real Gambian, 70% of Gambian population, a bee Mandinka kaŋo moyi la. Saayiŋ wo moo 70% meŋ ye Mandinka kaŋo moyi, fo wo bee mu Mandinkoo le ti? Hani, nte ka a moyi le, wo bee maŋ ke Mandinkoo ti, i ye Mandinka kaŋo moyi le ka a fo. So, saayiŋ i lafita a fo la, fo moolu lafita a fo la le ko, mennu bee ka finti ka nendiroo ke social media, wolu mu Mandinkoolu le ti baŋ? Ok. Fo Mandinkoolu le faŋ ka wuli ka i faŋ neni. Moo mennu ka Mandinkoolu neni saayiŋ, wolu taalu duŋ saayiŋ, m be wolu taa ke la ɲaadii le, m be wolu bula la category jumaa le kono? So, Gambianoolu ɲanta kaŋ dahaali ɲiŋ na le. Nte, moolu ye a loŋ ne ko NPP nkoolu le be ɲiŋ kuwolu kooma. Ntelu ye moo jamaa le la fonkoolu de, profileolu je, mennu ye a loŋ ko i ye UDP la fonkoolu, UDP flagolu be i la profileolu to, Facebook fonko to, their profile pictures, UDP la fenkoolu be jee. But those people are not UDP. Moolu ye wolu bee loŋ ne. So, i ka tara i maaboroo, i ka tara Masulu Saji maŋ loŋ moo ti, i ka tara maaboroo siifaalu le kooma, i ka Mandinkoolu neni, i ye sii ko, i ye other political party taa jee ne, because UDP, kabiriŋ ŋa a loŋ UDP la history, UDP don't go, never go after any opposition party. We only follow the incumbent. Mansa meŋ be siiriŋ, ntelu niŋ wolu ka tara ɲoo la. So ntelu buka opposition party neni, bari i ka a je le ka finti ka taa other political party neni, mennu ye a loŋ opposition le mu i ti, so wolu ka finti ka a fo ko UDP nkoolu le be wo nendiroolu ke kaŋ. So the same thing relating to this issue, NPP nkoolu le be ɲiŋ kuwolu kooma, i ka tara finti ka i faŋ ke Mandinkoolu ti, i ye sii kotoŋ neni, moolu ka finti ka a fo Mandinkoolu le be sii doolu neni kaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. So Gambianoolu ɲanta ka hakkiloo tu wo moo siifaa to baake le. Wo le mu tooɲaa ti. N na kacaa doo bi taa la Lamin Khan la side. Lamin Khan mu Sulu Saji maa ti. Lamin Khan is not a serious politician. Because Lamin Khan be Doy le nuŋ, a bota Doy a daata NPP, itelu le Barrow fans club, itelu le be a kono nuŋ, a niŋ Sheriff Kijera ɲoŋ. A bota jee tumoo meŋ na, jee maŋ taa kuŋ ke, kuwolu maŋ taa ɲaama, a bota jee a ko a naata, a ka a daa bondi politikoo kono le foloo. A ye break taa. A meeta a naata jonta politikoo kono koteke, a ko ate be UDP le support kaŋ. Lamin Khan kiliŋo naata muru koteke a ko a be NPP le support kaŋ, bari ate ka tara tooɲaa le fo kaŋ wolu ye kuwo meŋ ka tara ke kaŋ. So, is he not contradicting himself? I ye a loŋ nte, Lamin Khan, biriŋ a ko a naata UDP le, i ye a welcome, ŋa a welcome. Nte ka moo bee welcome le, even i ko i bota UDP le, naata muru naŋ. Because partiyo ka baluu moolu le la, anduŋ I would not be, nte te ke la fanatic ti, ŋa a fo ko niŋ kaari bota jee, a ko a muruta naŋ, n te a danku la, no. I supported him, ŋa a feŋke. I ye a promote, i ye a samba platformolu to, aniŋ Gambiyankoolu diyaamuta, a ye daliiloolu fo. Muŋ ne daliilaalu ye a tinna a muruta naŋ. Bari Lamin Khan na bo UDP, a ko, biriŋ ate naata, a ko i ye ate dandi pereŋo le koto. A ko i maŋ a dundi buŋo kono. A ko fanaŋ, bari ate Lamin Khan kiliŋo naata forum doo yele. I ye a loŋ niŋ moo miŋ ye a loŋ ko ate ka lafi le, niŋ a taata organisation wo organisation to, a be palaasoo le mara la, ate ka a fo moo le n ko, n ko, n ko. Yoo, a ko biriŋ ate a ye forum doo yele, wo forumoo kono, i ka bula ntelu la patiyoo la alifaalu la jee. Bari a buka wo maariilu condemn, anduŋ a buka i bondi a la forumoo kono. So, ite ko ite be patiyoo to, i believe-ta wolu la ideology la, i believe i la leadership la, bari i ka wolu la alifaalu neŋ, ite be deyiriŋ ite la forumoo kono. Ok, wo maŋ ke democracy ti, because nendiroo maŋ ke democracy ti. Nendiroo maŋ ke democracy ti. Bari niŋ a ko a naata UDP la, a naata a je koteke ko, a ye a feel ko Barrow is doing fine. Bari a ye miŋ fo, a ko a bariŋ ne mu Abubacarr Jawara ti. Yoo, Lamin Khan biriŋ a ye wo fo, wo dulaa loŋ a ye jutuŋ, a ye a faŋo samba naŋ a la karoo la, because Abubacarr Jawara, m maŋ a miira wo ɲanta Gambia diŋ kende convince noo la puru i ye taa NPP, because Abubacarr Jawara le be Gambia tiɲaa kaŋ. A fele a ye Gambia ke rebel bankoo ti, a ye robbery samba naŋ Gambia. Abubacarr Jawara le ye kidoolu samba naŋ moolu ye Gambia. Kidoolu felenti saayiŋ, kidoolu be moolu bulu privately, armed robbery ka siyaa. Police, Interior Minister bota saayiŋ saayiŋ ne National Assembly. A ko 23 armed robberies wolu le keta Gambia just this year kono. 23 armed robberies. About 32 murder cases. So, muŋ ne ye wolu bee saabu naŋ? Abubacarr Jawara la ɲiŋ jooraŋolu lomu. So, bari niŋ ite ko saayiŋ ite muruta wo kafoo le to, i kana seyi, bari i faŋo ye a loŋ ko tooɲaa maŋ tara wo kafoo moolu bulu. So, ite mu muŋ ne tooɲaa folaa siifaa ti? So, i si continue. I ye meŋ fo, i ye a bee le fo. Bubacarr Jawara la kuwo to, nte muka jamfa wo la kuwo to baake, because nte am related to Sarakules and Fulas, kaatu ko a maŋ jari ŋa duŋ details kono, bari minnu ye a loŋ ko i be n lamoyi kaŋ, i ye a loŋ niŋ i bota URR, they knows me, i ye a loŋ ne ko nte niŋ Sarakuloolu wuluuta, niŋ Fuloolu wuluuta le. So n siita i kono le fanaŋ, n siita Fuloolu fanaŋ kono, the same thing. So, mennu ye a loŋ ko i ka finti ka moolu attack teŋ. Even this lady, ɲiŋ musundiŋo meŋ ye a loŋ ko a be UDP neni kaŋ, a be Mandinkoolu neni kaŋ, Fatou Jagne loŋ baŋ. Ko Bubacarr Jawara. Because niŋ Bubacarr Jawara maŋ a bula ka a ye taa moolu neni, woto a ɲanta ka a condemn le because a be ate le support kaŋ. So, woto a ye koniŋ condemn le. But the most dangerous issue meŋ ye a loŋ ko a be Gambia tiɲaa kaŋ saayiŋ, wo loŋ ɲiŋ ti ko dorokoo dunta ntelu la bankoo kaŋ 100 and something days. Hani saayiŋ dorokoo dunta ntelu la bankoo kaŋ, na mansa police be siiriŋ jee, interior minister be siiriŋ a kaŋ. Hani saayiŋ investigation upon investigation, feŋ maŋ bo noo kuwo ɲiŋ to. Sorry, ŋa call le soto. So, a balafaa warata le. After fanaŋ, policeolu la, ntelu la IGP ka taa ntelu la parliament, a ka a fo ko a lafita le moolu ye, Gambianoolu ye a loŋ ka a fo ko jooraŋ maŋ tara a bulu. Fo IGP niŋ mansakundaa te sii noo la in the State House ye discuss, ka a yita mansakundaa la ko jooraŋ maŋ tara a buloo kono janniŋ a be taa la parliament. They know all these things, but they are only good in go arrest after UDP militants. Niŋ UDP militants wolu ye kuwolu ke, wala other opposition leaders wolu ye, la militants wolu ye kuwo ke bankoo kaŋ, they are very good in those investigating those issues. But mansakundaa juubee saayiŋ ko meŋ be keriŋ, Bubacarr Jawara is not above the law. A la brother niŋ something that Jawara meŋ ye a loŋ ko wo le, a niŋ wo le be business la, meŋ ye a loŋ ko a ye camouflage duŋ that very last year, kabiriŋ a naata Gambia tumoo meŋ na. Police le muŋ ne fo, i maŋ feŋ fo, but UDP militants le camouflage duŋ daŋ ne. They go after those people. I taata fo that level faŋ ye statement o bondi ye a safee in police o magazine. So what is that? Where are we heading to, Gambia? I ka i la impartiality, i ka wo le yitandi. Miŋ bi jee doroŋ wo loŋ ɲiŋ ti, n si Ala tentu baake. UDP keta party ti miŋ ye a loŋ ko n ka ɲoo la kacaa moyi. Because I even, nte ŋa a ke audio ti le, ŋa a ke Facebook o to, appealing to the UDP democracy. N ko ŋa ali daani Ala kaŋ Kiilaa kaŋ. Niŋ polisoolu ko ali ye camouflage o bondi, ntelu maŋ lafi fitina la. Ali a bondi. Ali taa ali ye kurtu kola siifaa doo saŋ. Ŋa a je le wo luŋ democracy fintita, i taata Serekunda market, i ye i la democracy denikoo duŋ, bari i maŋ camouflage o duŋ, which we thank God for them. Wo le mu ɲiŋ ti ko UDP is a law-abiding political party. Bari a te daŋ na wo la. We are watching. The police fo i bi jee le puru ka a yitandi ko itelu, they will side only government, so they don't care about the lives and properties of the other Gambians. Walla fo duŋ itelu ye Gambianoo bee la life and property bee kaaɲandi le. So we are watching and see. So i ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Haji Jawara naata Gambia le. N na last diyaamoo, n lafita diyaamu la Rohey la kuwo la doroŋ puru ŋa line o bula. Probably moo doolu fanaŋ be tara la suulariŋ puru ka duŋ line o to. Nte lafita diyaamu la Banjulinkoolu le, Banjulinkoolu i ɲanta ke hakkiloo tu i faŋ to baake le. Banjulinkoolu, ali maŋ ɲaŋ na ka moo koŋ fo ali ye ali faŋ koŋ fanaŋ. Because Rohey Lowe maŋ tara siiriŋ UDP ye jee. Jumaa le ye a fo Banjulikoolu ye ko niŋ Rohey Lowe finti, niŋ Rohey Lowe ye attestation o dii moolu la, a be a dii la UDP nkoolu dammaa la, walla a be a dii la UDP nkoolu la? Wo moo mennu ka taa jee ka taa attestation o ɲiniŋ jee, jumaa le ye a fo Rohey Lowe ye ka a fo ko wolu moolu be kartoo fayi la UDP nkoolu le? I maŋ tara a fayi kaŋ jee. So I don't know why all this hate on this lady. Muŋ ne la Banjulunkoolu be i faŋ koŋ na, i be moo koŋ na fo i ye i faŋ fanaŋ koŋ? Rohey Lowe, after all, a be ɲiŋ development o meŋ bee ke kaŋ Banjul, a be katoo meŋ bee ke kaŋ jee for 22 good years, kabiriŋ Jawara la waatoo fo Yaya la waatoo. Rohey Lowe be dookuwo meŋ ke kaŋ, there is no mayor in that city meŋ ye a loŋ ko a ye wo dookuwo ke jee. A dammaŋ ne la dookuwo seneyaata ka tambi wolu bee la. So muŋ ne na all this hate against him? Because a be UDP le. A be UDP le, wo le na Banjulunkoolu be a hate kaŋ up to this extent. Last time a juubee that investor meŋ ye a loŋ ko a naata Banjul, ite bi naa la ɲaadii le saatee kono, i ye alkaaloo taa jee, alkaaloo bypass? Ite ka taa i niŋ mansakunda ka diyaamu, local government minister, ite niŋ mansakunda ka diyaamu, i ka taa dookuwo ke dulaa to, moolu la baadeekoo to. Ka taa baadeekoo to, i ka wolu bula, mamoolu niŋ faamaalu be kabururiŋ dulaa meŋ to, ite ka taa wo to, i ye wo wuri, i ko ite ka business le ke wo to, alkaaloo be saatee kono, ite maŋ wo kalamutandi wo la. Wo be ke noo la ɲaadii? Diyaamoo siyaata. Before fanaŋ business wo taa ɲaamoo kono, hadamadiŋo la livelihood is more important than that. Moolu la hadamadiŋolu, moolu, Banjul be dooyaariŋ ɲaameŋ. Banjul saayiŋ saatee, koridaa, hato, they have no land. There is no land in Banjul. Banjulunkoolu saayiŋ bee be finti kaŋ ne, i be taa sii kaŋ Kombo. I bee be i la saateelu bula, i bee be i la city bula kaŋ ne, i be taa kaŋ Kombo, i be taa sii kaŋ wo to. Saayiŋ land ti jee, land diŋo meŋ be i bulu saayiŋ, i be wo bee waafi kaŋ, walla mansakunda faŋo, minister faŋo be wo bula, wo bankoo taa ka a bee waafi kaŋ ka a dii moolu la. Wo le be ke la n na last business o ke ka bankoo develop kaŋ, but fanaŋ, fo business o le ɲanta kendi la fanaŋ, i ye bankoo la dulaalu taa. Where are the reserve lands in the Gambia? A diyaamoo siyaata de. So, nte lafita wo dammaŋ ne fo la, a baraka baake. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Fanaŋ ye diyaamu i la contribution. A baraka, thank you very much. Thank you. N kontaanita i la call la le. Thank you so much. Thank you so much, bro. A baraka. Ali ye n baadimmaa la kacaa moyi le, a la kacaalu kummaayaata baake, a ye kacaalu minnu ke. Kuwo miŋ be keriŋ Kombo Manduwaar, ŋa a kalamuta le, n be moo call la jee le fo niŋ n maŋ a soto, n niŋ a maarii ye a arrange le already, although the time tambita le, bari butuŋ n be a try la ŋa a juubee fo a bi naa la. Wo le be ke la n na last topic o ti, kuwo miŋ be Kombo Manduwaar. Baawo Kombo Manduwaar, ntelu siiɲoolu le mu i ti, ŋa baadiŋolu soto jee. Mister Touré, Mister Touré. Yoo, n be ke la mic o to le, i si a fo moolu ye muŋ ne kuu keta nuŋ Kombo Manduwaar, n ka a ye ite tara nuŋ jee le kodi. Ok, n be ke la mic o to, i si a fo moolu ye, then wo koolaa nte si naa duŋ kacaa kono, baawo Gambia waati doolu network o ka koleyaa. Ok, ok. M batu ŋa i ke mic, i ye a moyi. I si i faŋo fo moolu ye, ite mu jumaa le ti, then i si naa duŋ kacaa kono, i ye a moyi. Ok, i si duŋ noo kacaa kono. Yoo, assalamu alaikum, Gas Chapter niŋ Rob Mumbem, n be moo bee kontoŋ na. Keba Touré lem, Kombo East, West Coast Region, Pirang. Yoo, soomandaa nuŋ n na uncle banta nuŋ jee miŋ keta Lamin Jabanti, wo la laasaboo keta nuŋ bii soomandaa nuŋ. Ala maa neemoo. So, wo duwaa be ke kaŋ. So, register problemoo naata fenti jee miŋ keta, because ko kabiriŋ kunuŋ na kuwo ɲiŋ kumaasita, wo le mu Manduwaar Tuubaa ti, aniŋ Manduwaar Sadeeko. So, itolu lafita pour i la stampoo ɲiŋ, pour itolu se wo attestation o dii noo i la moolu la jee. Yoo, bari Manduwaar la saatee baa maŋ naa soŋ wo la, i ko alkaali kiliŋ ne be attestation o dii la. Yoo, wo naata ke problemoo ti jee, fo i ye moo dantaŋ. Ok, m batu, i ye miŋ fo, i ko Manduwaar Tuubaa aniŋ Manduwaar, a komiŋ siilaalu minnu naata Manduwaar. Haa, wo le Manduwaar Tuubaa ti. Wo le mu i la wo faana faanoolu minnu bi jee, kodi? Faana faanoolu be side miŋ na. Haa, faana faanoolu be side miŋ na. Ok. So, wolu le ko itelu fanaŋ lafita fansuŋ stampoo le la. Haa, fansuŋ stamp, itolu fanaŋ naata ko i la tableau pour que side, itolu attestation o ɲiŋ, pour itolu la moolu ye attestation o dii wolu la. So, bari fo Manduwaar Tuubaa, Manduwaar alkaali jelu le be jee? Manduwaar alkaali kiliŋ no, bari itolu fanaŋ lafita fansuŋ alkaaloo la, according to i ka explain ɲaameŋ. Ko mantono i lafita nuŋ pour alkaaloo, so saatee maŋ naa soŋ wo la, saayiŋ wo problemoo le bi jee fo m be bii miŋ kono. Yoo, ɲiŋ register fenkoo fanaŋ naata ke. So i ko bii be, itolu fanaŋ be i la tableau loo la, pour i si attestation o dii noo itolu la moolu la. So, alkaaloo maŋ naa soŋ wo la, ko saatee moo kiliŋ ne be attestation o dii la. Ok. Wo loŋ IEC ye miŋ, senta miŋ londi jee, wo le be attestation o ɲiŋ dii la. Ok. So, wo le keta chaos jee. Problemoo ɲiŋ soto, because IEC faŋo, wo soomanda i ye i la bagaasoolu bee pack le, i ye registration o ɲiŋ stop le, because i ko alkaaloo miŋ bi jee Bojang, wo le ɲanta attestation o dii la. Yoo, itolu fanaŋ, itolu lafita i la tableau samba naŋ pour ka sii, pour ka attestation o dii, wo le keta fenkoo ɲiŋ ti. Yoo, a ko ɲiŋ, anduŋ itelu lafita attestation o dii la, bari stamp te itelu bulu. Ayi, itolu fanaŋ niŋ i la tampo, bari wo tampo ɲiŋ, according to Manduwaar ko le, i ko i maŋ wo tampo ɲiŋ recommend. Yoo, niŋ kuu mu, so wo le keta problemoo ti. Nduŋ IEC fanaŋ ye daameŋ allocate, itolu maŋ pare ka register, itolu lafita wo la, pour itolu fanaŋ ye tara siiriŋ wo tableau to. Pour itolu fanaŋ la attestation o dii, wo le maŋ naa kaanoo through. So wo le keta problemoo ɲiŋ ti. So biriŋ problemoo ɲiŋ keta, muŋ ne naata ke? Biriŋ problemoo keta, wo kunuŋ nuŋ, i naata kuwo ɲiŋ sort out le. So fo a banta, so bari bii somandaa fanaŋ, i naata kuwo ɲiŋ mammandi. So biriŋ i ye kuwo ɲiŋ mammandi, wo le maŋ naa taa noo through. Wo le maŋ naa taa noo through. Ko wo attestation o dii. A buka wo na wo baadiŋ faadaŋ faanoolu ko forcé, itelu be faŋ. Iyo, ko forcé be ke la, because according to doolu, Sidi Njie wolu le be kooma. Sidi Njie jumaa? Sidi Njie NPP, ate faŋo naata jee le somandaa. Sidi Njie NPP, wo le be Manduwaarinkoolu kooma baŋ fo Manduwaari la faana faanoolu kooma, faana faanoolu kooma. A ko forcé wolu ɲanta i fansuŋ taabuloo soto la le, i fanaalu ye fansuŋ taabuloo soto la. So wo le, wo fansuŋ taabuloo soto, wo le keta chaos ti, fo a maŋ naa taa noo through. Moo naani ɲoŋ ye wolu arrest nuŋ jee le wo somandaa nuŋ. Ye moolu minnu arrest, wolu mu jumaalu le ti, Manduwaarinkoolu loŋ baŋ fo Manduwaari la luntaŋolu? Ay, Manduwaarinkoolu le wo ti. I ko i ye arrest muŋ ne la? Saayiŋ wo le maŋ ko, saayiŋ ŋa la silaŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ. Ko maybe fitinoo le bondi, bari i lafita maybe ɲinnu lafita register la, maŋ naa register, wo, I see, only that. Because saayiŋ kuwo be wolu to foloo, saayiŋ teŋ foloo. Ok, baawo kuwo ɲiŋ be police le, diyaamoo te jamfa noo la kuwo to baake, bari bituŋ n si a kumoo kono fanundi. A baraka baake, Mister Touré. A baraka baake, Musa Sey, a baraka baake. Kuwo ka kuyaa baake le. Because ali ɲiŋ sometimes fanaŋ ɲanta hakiloo tu la wolu to baake. Ka moo chance dii moo la, i ye a dii a la, i ye a dii a la. Niŋ i maŋ naa kuwo ɲiŋ juubee baake, a ka naa ɲiŋ siifaalu le samba naŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Yeah, a ka naa ɲiŋ siifaalu le samba naŋ. Nda kuwo ɲiŋ serious ta baake. Musu doo faŋo be jee, wo konoo be a la, ɲiŋ gaasoo dunta wo la, wo lafita. Ok, i ye gaasoo fayi jee le. Tiya gaasoo. Ay, gaasoo fayi jee le. Jumaalu le ye tiya gaasoo fayi jee? Paaraalu le ye tiya gaasoo fayi jee. Ok, paaraalu fanaalu naata jee le. Paaraalu naata jee, naata jee, jamaa baa le naata jee. Naata jee le. So, i ye tiya gaasoo fayi. A ye tiya gaasoo fayi jee, haa. So, a buka registration center ɲiŋ moolu janjanta jee le. No, wolu, IEC wolu taata, wolu ye la bagaasoolu paak le, wolu bota jee le foloo. Ok. A baraka baake, Mister Touré. A baraka baake, Musa Sey, a baraka baake, thank you very much. Miŋ fo tenteŋ, a baraka baake. Baadiŋolu, alitelu le ye ɲiŋ moyi ɲoo la. Kombo Manduwaar, moo wo moo bota Brikama, wo ye Kombo Manduwaar loŋ ne, because Brikamankoolu le be siiriŋ Manduwaar fanaŋ. A bee mu kiliŋo le ti. Ntelu bee la mamoolu be jee le, Kombo Manduwaar. Bari ɲiŋ ne beteyaata Kombonkoolu la. This is very good. Manduwaarinkoolu, ɲiŋ ne beteyaata alu la. Ɲiŋ be ke la Kombo bee example le ti. Ŋa ɲiŋ ne fo, ŋa a miira saayiŋ saayiŋ noŋ m bota a fo la jaŋ ko ali kana soŋ ali ye luntaŋolu register. Because niŋ ali ye i register, niŋ i ye ŋaniŋo faliŋ, niŋ a mu kaniŋo, i be a foloo la ali faŋolu le la. Ali ko hani, m be luntaŋolu register la, ali ko bankudiŋ jawoolu, wolu le ka a fo n kana luntaŋolu register. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko ɲiŋ ne beteyaata Manduwaarinkoolu. Manduwaarinkoolu ye i la kenoo bee taa le, ye i diŋolu bali, ye i barindiŋolu bali, ye i la moolu bali, i ka kenoo waafu ka a dii ɲiŋ moolu la. Wolu naata i jurumata i kunto jee, wolu firinta doolu ti. Bii i maŋ a je ko hani ali la alikaaliyaa i be a taa la ali bulu le. Ali alikaaliyaa taa Manduwaarinkoolu bulu, ali ye a dii santo suruwaalu la, alitelu le ye ali la kenoolu waafu luntaŋolu ma. Fo m maŋ a fo ali ye. Ntelu bee mu Kombo Lansari barindiŋ konotoolu le ti. Ali ye kenoolu bee waafi mamawolu ye miŋ dookuu mumuwolu. Ali ye ntelu bali. Ali maŋ hani kene kiliŋ dii m baalu la. Anduŋ ali niŋ m baalu bee mu Kombonkoolu le ti. Bari ali ye a taa, ali ye a waafu Manduwaar, santo suruwaalu ka bo naŋ kaw kaw jana. I ka naa naŋ ali ka a dii i la. I maŋ a je, bii ko i be ali kelendi la ali la saatewo faŋo to, ali la wuluu dulaalu to. You see? N ko i ye a je le. Jumaa le bi taa wolu la original saatewo to, ite ka a claim jee ko, wolu no i be faa la daki ko tumboo. Niŋ moolu ye a fo ali ye, ali mu faŋ jawoolu le ti. Ali ye koridaalu waafu, ali ye a waafu, a bee buka naa ke feŋ ti, ali buka naa ke noo feŋ wo feŋ ne ti, haftaan duŋo loŋ, suboo niŋ pompiteeroo, a banta. Ali ye ali la kenoolu bee taa, ali ye a bee waafu. Saayiŋ luntaŋolu felenti, luntaŋolu i siyaata jee, i diŋolu be wuluu kaŋ jee, i diŋolu be karaŋ kaŋ jee, i maŋ a je ko saayiŋ alikaaliyaa. A tuta Brikama le, sambi bi naa i ko seefuyaa. I ko seefuyaa. Haa. This is the example, ɲiŋ ne ye a tinna n ko n kana soŋ wandi banku dii ye naa a ye register n na bankoo kaŋ miŋ maŋ ke n na bankoo diŋo ti, a maŋ n na bankoo la kayitoo soto. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Bari niŋ moolu ye a fo, doolu ye finti, haa, ɲiŋ meeta ɲiŋ saatewo to jaŋ ne, banku diŋolu. Fo santo suruwaalu maŋ mee jee. Ŋa a miira i meeta jee le. I maŋ a je saayiŋ i ye i ɲaa loo ali la alikaaliyaa kaŋ. Alitelu ye ali la cosaani feŋo. I ye i ɲaa taa i ye a loo a kaŋ. Nte wo verify la, because m maŋ a loŋ i ye moolu minnu arrest, muŋ ne ye a tinna i ye i arrest, fo arrestoo keta, but according to his information, a ko i ye moo naani arrest le. Bari a maŋ taa n ye into detail, ka a fo ko muŋ ne ye a tinna i ye wolu arrest. Sidi Njai bota Chamen, ŋa a miira Chamen loŋ baŋ, Ɲaamina, Jana. Wo le ka naa Kombo, a ko a ka decide ko i ɲanta stampoolu dii la minnu la, minnu ɲanta attestationoo dii la. Sidi Njai, that rat. Wo rat, Sidi Njai. Ali ye a miira ɲiŋ maŋ ke jutunnayaa ti. Ali ŋa n faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna? N ko, Birikaamankoolu minnu be jaŋ, Birikaama la kaabiila footballoo, wo tumoo moolu ka kaabiila nawetaanoo ke nuŋ Birikaama. A ka diyaa. Everybody was together. A ka diyaa baake, kaabiila tournamentoo ka ke nuŋ Birikaama, bari saayiŋ a buka ke. Sane Kunda, Suma Kunda, Mansarinsu, Sancaba, you know, kaabiiloolu minnu be Birikaama. A ka diyaa baake. Suma Kundankoolu naata i ko nte Musa, nte Demba Sonko, Aliou Bojang, i ko n ɲanta play la Suma Kunda le. I ko ntelu ɲanta ka play Suma Kunda le. Bari nte maŋ wuluu Suma Kunda. Normally, nte ŋa a miira nte taa wo i mistake ta le. Bari nte maŋ wuluu Suma Kunda. Nte wuluuta normally Mansarinsu le. Bari n be siiriŋ Sancaba le. Anduŋ ŋa Sancaba diiyaa, ŋa wolu taa. N baamaa bota wolu to, Sancaba, Jaaru Kunda. So, Suma Kundankoolu ko nte ɲanta play la Suma Kunda le, ŋa i ɲininkaa kuma kiliŋ ne la. Wo meeta de. N ko i ye dii ko haa, n ko i ye problem taa la. Bari ali ye kenoolu minnu talaa ali diŋolu teema, nte taa le. I ye deyi. Because i maŋ kene dii nte la. Bari footballoo siita, i lafita ŋa taa n taroo ke itelu ye. Nte be siiriŋ n bariŋolu minnu koto, minnu ka n balundi, i ye kuwo bee ke n ye, ko n maŋ ɲaŋ na play la wo le, n ɲanta taa la play la ite, bari a kuwo danta wo le to. N taata play n bariŋolu ye Sancaba. Bari n na wo bariŋolu fanaalu maŋ kene dii nte la de. I maŋ kene dii n baamaa la, i niŋ miŋ wuluuta baa kiliŋ, faa kiliŋ. Itelu ye kenoolu talaa, itelu moo wo moo ye miŋ soto, i bee ye a loŋ ne. Allahu alam. Bari nte baa, miŋ ye a loŋ ko wo kaabiiloo to, ate le mu dimmusu foloo ti. Hani kene kuntoo, i maŋ a dii a la, i maŋ a diyaa dii n na. N ka ali Kombonkoolu je le. Wo le ye a tinna waati doolu niŋ Pa Modou be siiriŋ, a be a fo la Kombonkoolu, ali ye ali la kenoolu bee waafi. Jumaa le ka i forcer? Kombonkoolu le faŋolu ka i la kenoolu taa, i ka a waafi moolu maa. Muŋ ne ye a tinna wo luntaŋolu te naa sii la i kunto bii, i ye periyoo taa, i ye a pempeŋ i kuŋo to? Because wolu firinta, wolu mu businessmenoolu le ti. I ka feŋ soto. Saayiŋ i ye i sumaŋ i la ke feŋo faŋo, wolu ye i sumaŋ wo le la, i ko i be a taa la i bulu. Ali ka muŋ ne kumboo? Ali a dii la, ŋa a miira alitelu le ye kenoo waafi i ma. Ali ka ali stampoo dii la, ali ka ali yaa dii la, ali ye taa raŋ, i ye ali koroosi. Niŋ i naata, niŋ alitelu manduwaarinkoolu faŋo naata, i ye ali bali. Ali ye wo le fii, i ye miŋ fii, i ka wo le soto. Fo n ka diyaamu Gine Bisaawonkoolu le, n ka a fo ali ye ko ali kana soŋ luntaŋolu ye register Gambia. Fo n ka a fo Gine Bisaawonkoolu le. Ŋa a miira n ka a fo Gambianoolu le. Ŋa a miira Gambia diŋolu le ka finti i ka nendiroo ke wo la. I ko muŋ ne ye a tinna moolu ka a fo ko n kana kayitoo dii wo luntaŋolu la. Niŋ i ye a je luntaŋo bi naa la ite la saatewo to, fo a be i sumaŋ ne la, fo a be i la alikaaliyaa kele la, a be i la alimaameyaa kele la. Wallahi, a ye a je saatee diŋolu le la. Ali a ɲoo ɲininkaa, alitelu manduwaarinkoolu, minnu ka taa wo santo suruwaalu kaŋ, i ka i la baluwo ke i ye, i ka dukoo dii i la, puru i ye ali kele. Ali ɲoo ɲininkaa. Ali fata santo suruwaalu la. Wolu ye i sumaŋ ne de. Bari ali telu le ye a ke. Manduwaari suruwaa kundaa, m bee ye jee loŋ. Moolu niŋ i be siiriŋ ne, siyo, kayirawolu doroŋ ne be i niŋ moolu teema. Bari ali telu santo suruwaalu, ali bireki ka ali faŋ na. Manduwaari mu kombo saatee keebaa le mu, cosaani saatewo le mu. Bari kombonkoolu, ali la kene waafoolu, ali ali faŋolu koroosi. Ali ye ali diŋolu bali. Ali ye ali mamariŋolu bali. Ali ye kenoo bee saŋ suboo la aniŋ hafitaanoo. Saayiŋ i ka muŋ ne ke? Saayiŋ minnu, kene waafulaalu minnu bi jee, i ka motoolu le saŋ. I si doolu je moto fula saba le be i bulu. Private o doolu, private. I buka hani a ke taxi ti, private. Ali diŋolu la progress, you people are the one blocking those progress for them. Ali faŋolu. Moo maŋ a ke, ali telu le mu. Ali n so 1 minute, moo le be n call kaŋ, wo mu private conversation le ti. Ok, Mr. Dramé, m be ali domandiŋ, m be programme le kono. Niŋ m pareeta rek, m be i call la le, i ye a moyi. I will give you a call, just n so domandiŋ rek, i ye a moyi. A baraka baake. Thank you. Ali hakatu, ali hakatu, ali hakatu. So, i ko Sidi Njai le taata jee, Sidi Njai. Kombonkoolu. Ntelu wolu mu ali barindiŋolu le ti. Anduŋ barindiŋo ka ŋaaɲaa bariŋ ne la. Nte be loo la Kombo ye le up to my last blood. Because nte baa mu Kombo Lansari diŋo le ti. Hani i ye a tara ko n faa wo naata le ka bo naŋ boloŋo kono. N batakuŋ juloo be saareeriŋ Kombo le. Bari jutunayaa miŋ be Kombonkoolu kaŋ, ali a kele, ali ye a bondi. Ɲiŋ mu jutunayaa le ti. Sidi Njai miŋ bota naŋ Ɲaamina jana, jana, jana. Wo le bi naa la alitelu Kombo Lansari diŋolu cosaani saatewo miŋ be ko Manduwaar. A ka diyaamu Manduwaarinkoolu le, ka a fo ko santo suruwaalu, wolu le ɲanta feŋo soto la. Alitelu la kaŋo mu miŋ ti, i ye wo buusa alitelu le ye a dii santo suruwaalu la. Bari Manduwaarinkoolu, muŋ ne keta alu la, ali kana fitina ke. Ali kana kele ke, ali kana sonka ke. Bari ali ali la right fight. Kawuyeeyaa kana tara jee. Moo kana i bori suwo kono, i ye safoo siti, walla i ye murubaa kuruntu naŋ, n maŋ suula wo la. Ali ye diŋolu soto le minnu fahaamuta, minnu ye duniyaa kalaŋo loŋ. Manduwaar mu cosaani saatewo le ti. Bari ali ali faŋolu koroosi. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ porobuleemoo be ke kaŋ ali la? Ɲiŋ porobuleemu kiliŋo le be Brikama. Ɲiŋ porobuleemu kiliŋo le be Kafuta. Ɲiŋ porobuleemu kiliŋo le be Saɲaŋ. Ɲiŋ porobuleemu kiliŋo le be Lamin. Ɲiŋ porobuleemu kiliŋo le be Mandinariŋ. Ɲiŋ porobuleemu kiliŋo le be Gunjur. Ɲiŋ porobuleemu kiliŋo le be Tanje. Ɲiŋ porobuleemu kiliŋo le be Tujereŋ. Ali ali faŋolu koroosi. Kombo, ali Council of Elders dadaa, ali ye sii, ali ye miira Kombo la taaɲaa la, aniŋ muŋ ne ye a tinna i be Kombo la kenoolu, i be ɲapi la a kaŋ, i be a buusi la ali la. Ali deŋ, alitelu Kombo saatewolu bee, ali ye Council of Elders dadaa, ali ye sii. Ali ye tooɲaa fo Mansakundaa ye. Mansa buka ali nafaa feŋ na. I maŋ feŋ ke ali ye. I ye muŋ ne ke ali ye? Adama Barrow hayi naŋ, a taata a faamaa la saatewo to, a taata a ye bunjaŋ-baa fula loo jee, a be jaamaŋ kendoo loo kaŋ jee, Brikama la jaamaŋ baa hayi naŋ jee. Ate Adama Barrow nene ka sali wo jaamoo to, n ko a nene be siiriŋ Brikama Foodee Kundaa le. A ye muŋ ne ke Brikama ye? A ye moolu nafaa muŋ ne la? Niŋ i ye feŋ wo feŋ soto, i ka a sambi i ye a le, i ye a bondi alitelu yaa, i ye alitelu yaa teyi, i ye ali yaa boyi. I ye ali yaa tiɲaa, i ye a sambi itelu yaa. I ko Kombo mu dulaa le ti, moolu bee le benta jee. Tooɲaa loŋ. Bari cosaandiŋolu be jee le. Ali faalu, wolu faalu, wolu faalu, wolu le ye wo sutoo teyi, i ye duwaa ke puru Kombo ye yiriwaa. Bii wo yiriwaa le be jee. Bari muŋ ne be a tinna la, ali ye luntaŋolu minnu sindi, ali ye ali la kono-kono feŋo bee dii wolu la, wolu le bi naa alitelu use la, i ye jutuŋ-n-na-yaa samba ali kaŋ, i ye jutu ali la. Ali fanaŋ, ali faŋolu ka wo accept. This is sorrowful, this is painful. Ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sonoyaata puru ka a saata. Fo Adama Barrow ɲanta hani karte kese luuloo soto la Kombo muumee la faŋo bee to le baŋ? Ali ali faŋ ɲininkaa wo la. Ali ka sii, ali ka a fo ko, haa, i ye a loŋ UDP, wolu, jumaa le ka ali ye UDP naata julu joo? Jumaa le ka sabari ka tambi UDP alifaalu la bii? Ali niŋ n maŋ tooɲaa fo ali, billaahi, Kombonkoolu, ali ali la kenoo, ali ali la kartewo dii Adama Barrow la, ali bi naa sii la, ali be kumboo la. N ka ali ye Musa Drammeh je le, a be kenoolu bee sepuŋ sepuŋ na, niŋ i ye a je saayiŋ i tenkunta. I be ali la Kombo diŋolu faŋolu use kaŋ, Kebba Madi Bojang wolu minnu ye a loŋ ko, Kebba Madi miŋ Jambur. I be wolu le use kaŋ. I be ali la kenoolu bee talaa la ɲoo teema. I be ali la kenoolu bee waafi la. I be kenoolu safee la fo itelu mamariŋolu ye. Because i be kene siifaalu taa la ali bulu. I mamariŋolu, wolu mumuriŋolu faŋolu bee si kenoo soto jee. Alitelu diŋolu si taa wolu diŋolu yaa kotenke ke luwaasilaalu ti jee. Fo Kombo alifaalu, ali ye wo le duwaa? Alitelu ye wo le duwaa baŋ? Alitelu ye wo le, niŋ ali maŋ a dii ntelu minnu mu ali barindiŋo ti, bari ali diŋolu, ali ye minnu wuluu ali konoo kono, ali a dii wolu la, wolu la hakoolu be ali kaŋ ne. Ali niŋ ntelu baalu butuŋ kiitiyo si tara ali niŋ wolu teema, because ali niŋ wolu le denta a la. Isilaamoo ye a fo le a ɲanta talaa la ɲaamiŋ, bari ali buka a ke hani wo faŋo ɲaama. Ali ko wolu maŋ suula a la. Bari wolu maŋ suula a la, wolu diŋolu duŋ? So ali lafita ntelu ye tu tumaarankeeyaa la Kombo, ŋa tu sakiriŋ alitelu bala. Niŋ ali pareeta, ali ye bundiŋo dii ntelu la, ali la koridaa bundaa to, ŋa ke ali ye waacimaanoo to, anduŋ ali ko ntelu mu ali barindiŋolu le ti. Because m maŋ feŋ soto, ali te soŋ na ali diŋolu dii la. Niŋ ŋa feŋ soto le, ali ko ali ye ali diŋolu dii moolu la. Ali barindiŋolu be jee le, minnu ye feŋo soto, ali ka ali diŋolu dii minnu la. I maŋ a je ali maŋ soŋ na ali diŋolu dii la ntelu la, because ntelu maŋ a soto. This is terrible. Billahi. No. Atelu le ye ali la koridaalu waafi santo suruwaalu ma, bii niŋ santo suruwaalu ko ali ye ali la kenoolu bee dii la, ali i dii la. Niŋ i ko ali ye ali la alkaali sitampoo dii la, ali i dii la. Ali ye taa raraŋo to, alkaaloo faŋo ye naa, i ko a ye ite maŋ ɲaŋ na a soto la. Wo si ke kuu. Wo be ke kuu la baake. N maŋ tara kumboo la de, it is just emotional. A niŋ tooroo le warata. Billahi. A niŋ tooroo warata baake le. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko ali kana luntaŋolu register. Luntaŋo la mee Gambia, wo mee ke Gambia diŋ ti. I ɲanta i la kayitoolu le regularize. N ko moolu be tubaabuduu jaŋ ne over 30 years, 40 years. I buka bankoo la citizenship soto. I buka bankoo la citizenship soto. Bari alitelu niŋ luntaŋo naata, niŋ i ye i dimmusoo dii a la, a ye i dimmusoo futuu. sanji 7, a ɲanta Gambia kayitoo soto la le. Bari a ye taa ɲiniŋ in a legal way. Niŋ i maŋ sanji 7, niŋ i maŋ Gambia diŋo futuu, i ko i si naturalize noo le. I ye 15 years soto, i si naturalize noo, i ye ke Gambia diŋo ti. Bari ite naa la lunta yaa la Gambia, i ye wuluu Gambia, i diŋo be Gambia birth certificate le soto la, bari wo maŋ a ke Gambia diŋ ti. Anduŋ niŋ n maŋ tooɲaa sabatindi Gambia, wallahi nene te dahaa la, because muŋ ne be ke la, Ala maŋ lafi kuruŋyaa la, Ala maŋ lafi tooɲaa fo baliyaa la. Anduŋ ɲiŋ ne be ntelu la bankoo kaŋ. Niŋ luntaŋo naata ite ye a luwaasoo la. Bari luntaŋo somandaa, wo ka mbuuroo niŋ suboo niŋ tii dii ite la doroŋ. I ko ɲiŋ dindiŋo de, nte fanaŋ be kuwo bee ke la le, ŋa ate fee. Wo ka tuloo niŋ suboo niŋ miŋ dii ite la, i ka a domo. I ye a loŋ ne muŋ ne daliila ye a tinna a ka a dii i la. Perhaps a be suulariŋ feŋ ne la i bulu de. Ntelu la moolu faŋo la dankeneyaa faŋo waati doo la a ka nte jaakali le. Waati doolu, niŋ i taata Gambia, niŋ i bota Tubaabuduu, i te a loŋ na fo i ye i deport le, i te a loŋ na fo i niŋ feŋ naata, fo i niŋ feŋ maŋ naa. Wo tumoo i buka duŋ noo koridaa miŋ kono, niŋ i suulata feŋ na jee, sako niŋ i ye a tara musu le bi jee, ite be suulariŋ wo la, ite buka duŋ noo wo koridaa kono, suutii kendoo le be jee. Bari niŋ i bota naŋ Tubaabuduu, muŋ ne ka wo suutiyo faliŋ? Muŋ ne ka a faliŋ? I si i jiyaa fo i ye i jiyaa kono, i la konobaa faŋo to. I taata dimmusoo miŋ yaa, a si i sindi, a ye a baa niŋ a faa ye kodoo miŋ kotor kotor, a ye tabiri kendoo ke ite ye, ate suboo miŋ ke la a baa niŋ a faa ye fonkoo kaŋ, a be wo le dii la ite la, i ye naa i ye taabuloo londi i ye. Niŋ faana faŋo te i bulu, i si taa i la neeboo yaa, i ye faana fuunaŋ, i ko kandoo be ntelu la jaŋ, a warata le. Kaŋ a ye i fee. What is wrong with us? Where is our culture? Ntelu la dindiŋyaa waatoo, sunkutoolu be n bulu le. Bari n baamaalu faŋo buka a loŋ jumaa le mu i la sunkutoo ti, niŋ i ye a loŋ maloo ka i faa le. We were hiding from them. Bari saayiŋ, i baamaa le faŋo ka ke sambalaarilaa ti. What is our problem? Where is this culture ye ntelu, ye n kuluu miŋ na? Why? N ko n naata Tubaabuduu le, n maŋ ke tubaabu ti. N maŋ wolu la culture loŋ. N maŋ integrate. Ŋa taa Africa fanaŋ. N ko n be Africa, n be jutu la wolu la. Ŋa jutu n na culture la. Ŋa jutu n na everything. Where is our moral? What is our problem? Because muŋ ne mu saayiŋ, n buka lamoyi ɲoo la. Niŋ nte kotoomaa keta suutiyo ti, nte te lafi la ka n lamoyi wo la, n diŋ te lafi la ka i lamoyi a la, because i ye a je nte le la. Wo tumoo, kaabiiloolu kono, koridaalu kono, i ka a fo, i ka a moyi le kee kundaa, musu kundaa. Moo bee ka tara siiriŋ ne, ali ye ali la booloolu, moo wo moo ye i la booloo samba naŋ. Niŋ i ye jandoo domo, i ye jandoo domo, moo bee be kambendiŋ. Oneness. Bii moo bee ka tabiroo ke i la dandaŋo le kono. Fo ntelu la alifaalu ye miŋ duwaa, muŋ ne ye a tinna ntelu dindiŋolu be wo tiɲaa kaŋ? Kambeŋo maŋ soto koteke. Moolu bee janjanta. Kombonkoolu, ali diŋolu niŋ ali barindiŋolu niŋ ali mamariŋolu, minnu ye a loŋ ko saayiŋ i ye a kata noo fo i ka i la fendiŋo soto noo i faŋ ye, i suulata ali bulu hani kenoo la i buka a soto noo. Because ali ye a bee waafu. Niŋ i ye a je bii Manduwaarinkoolu be finti la, i be a fo la alitelu ye ko, ntelu fanaalu suulata n fansuŋ taabuloolu la, n suulata n fansuŋ stampoolu la, Manduwaari santo suruwaalu miŋ alitelu le ye i jiyaa jee. Hani a te bi jee le saayiŋ sanji 10 niŋ feŋ. Ali ye i la banku diiyaa, ali ye wo dii i la le. Muŋ ne ye a tinna alitelu la ɲantoo mu miŋ ti, itelu lafita ka wo fanaŋ buusa alitelu la? Ali taa sii, ali ye ali faŋ ɲininkaa. N ko, Kombo la saatee baalu, kabiriŋ n kafuta, i ye taa fo Kombo Saaɲaŋ, Tanje, Brufut, Brikama, Lamin, Mandina Ring. Ali Council of Elders dadaa Kombo, ali ye Kombo la kene kuwo bondi ɲaamoo kono, ali niŋ mansakundaa ye taa sii, ali la kenoolu maa, ali la kenoolu, mansakundaa kana naa, i ye ali kunaa maa ali la kenoo kaŋ. Wo mansakundaa moolu minnu be wo kenoolu buusi kaŋ, i bota tundi jumaalu le to? Doolu be jee i maŋ ke Kombo diŋo ti de, because Kombo diŋolu fanaalu te soŋ na wo la. Gambia diŋolu loŋ, bari itelu be suulariŋ kenoo la Kombo. Because bii, i ka kenoo waafu noo Kombo le up to $1 million. Physical planning miŋ ka naa naŋ, niŋ i naata i be ali la kenoolu talaa la, i ka a fo ko miŋ naata kene sumaŋo la, ali ka kenoo kunta, ali ka a dii a la. Puru muŋ daliila? Ali ka ali diŋolu bali, ali ka ali barindiŋolu bali, ali ka ali mamariŋolu bali, ali ka ali baariŋ musoolu bali, ali ka kenoo kunta, ali ka a dii wo physical planning koolu la, i ye a tara kene 10 ne be wolu bulu. Saayiŋ niŋ wo taata kaabiila 10 to kene sumaŋo la, wo ɲanta kene jelu le soto la? Muŋ ne ye a tinna ali ka a dii i la? Kiitiyolu be ali niŋ ali diŋolu teema. Kiitiyolu be ali niŋ ali barindiŋolu teema. Bari m be yamfa la ali ye le, because laakira koleyaata le. Laakira koleyaata le. Ali kana ali baariŋ musoolu diŋolu bali kenoolu la. Ali a bula. Ali barindiŋolu be kumboo la ali noo kaŋ waati wo waati. Ali n so kenoo la, ali te a dii la. Niŋ i ye kodoo fanaŋ bondi, ali a samma, ali te soŋ na a dii la i la. Because you have the guilty concept in your mind. Haa, i ye a loŋ kenoo, m maŋ a talaa foloo, m be a fenke la le, n kana a moyi ali ka taa a waafu moo doolu ma. Ali ali diŋolu la saama je. Ali kenoolu tu ali diŋolu ye jee. Bii Gambia, i ka taa Brufut High. Dalasi miliyoŋ 5, a ka tara i bulu. Cash. I buka kenoo soto noo, Brufut High. Miliyoŋ 5. I buka kenoo soto noo. Ntelu be miliyoŋ 5 bondi la muntolu to? Ntelu be jikiriŋ ko, ntelu mumu wolu fanaalu ye kenoolu le teyi, i ye a tu mama wolu ye jee, mama wolu ye a tu i diŋolu ye jee, n diŋolu fanaalu ye a tu i diŋolu ye jee, i ye a tu i barindiŋolu ye jee. Bari ali buka naa wo dii ali barindiŋolu niŋ ali diŋolu la, ali ye wolu nakara a kaŋ. Alitelu ye a saŋ, ali ye a bee saŋ suboo niŋ hafitaanoo la, aniŋ maaɲoo ɲinoo. Ali ye naa m baalu fanaalu dooyaa suwo kono. Ali la wo maaɲoolu. Ali niŋ baamaalu minnu ye a kotor kotor, wolu ye naa tu jutunayaa kono. Niŋ a te haaɲi la diyaamu la i la maaɲoo ɲaa la. Hani kinoo niŋ a be a londi la a koto, a ka a tasaki le, fo duuraŋo niŋ soosoo bee ye duŋ ɲoo kono. Feŋ te fo alitelu minnu ye wo saabu ntelu baalu la. Niŋ ali maŋ yamfoo daani m baalu bulu. Nte wo de, nte yamfuta n na alifaalu ma. Yamfuta n bariŋolu ma. Minnu ye n nakari, i maŋ kene dii nte la, i maŋ a dii n doomaa walla, nte yamfuta i ma. Bari niŋ Ala sonta, a si ke noo, n fanaŋ be Ala daani la, maybe Ala be n so la kenoo la le. One day, niŋ n maŋ a soto, n si taa n faa koridaa to Makati. Yes. That's it. Bari alitelu minnu mu Kombo diŋolu ti, ali faalu mu Kombo diŋolu ti, ali diyaamu ali la alifaalu ye. N ka muŋ ne je saayiŋ, kaabiiloo doolu, niŋ wolu ye i la kenoolu taa i ye a waafu moo doolu ma, ɲiŋ businessmenolu, wolu ka muŋ ne ke, niŋ kitimoo siita le, i ko i ka niisoo le saŋ i ye. Ali kene waafoo bula, niŋ kompanitiyo lafita ali la kenoo la, ali kana a waafu, ali a lease i ma, ali a fo i ye faŋ ko hani i lafita 50 years, ali a lease i ma. Every month, let them pay money. Ali ye ali diŋolu taa kaabiiloo kono, ali ka wo kodoo taa, ali ye i sponsor, i fanaalu ye taa university, i ye karaŋ. Bari hani, I be suboo le dii la alitelu la, niŋ ali ye wo suboo faa kitimu luŋo, suboo bee ye yoo le, hani miŋ ɲanta tabi la ka naa kitimu dulaa to, ka a laa futoolu kaŋ aniŋ soosoo kaŋ, a buka soto. Niŋ i taata sii i la buŋolu kono, itelu la bunjaŋolu ye i la air conditionoo mala, i ka a fo i ye le ko i bula doroŋ. Itelu ye kenoolu taa, i ye bunjaŋolu loo i diŋolu ye. I ye diŋolu samba Amerique, i ye samba England, i ye samba naŋ tubaabuduu jaŋ, i ye karandi, i ye samba naŋ, wolu fanaalu ye naa, i ye kenoo saŋ ali diŋolu bulu. Ali diŋolu muŋ ne ka naa labaŋ, i ka i taa dookuwo le la. A bee niŋ dooyaa. Fo alitelu ye wo le duwaa ali diŋolu ye? Fo ali ye wo le duwaa ali barindiŋolu ye? I'm sorry, nte te n na alifaa dooyaa la. Bari ɲiŋ ka ntelu niyo toora le bii, how we are treated in our own community. This is very sorrowful. Very sad. Very, very sad. Santo suruwaalu minnu be Manduwaari, Gambia diŋolu lomu i ti. I ye right soto le. I be siiriŋ daamiŋ. I ye right soto le, i la ɲantoo mu miŋ ti. Anduŋ Manduwaarinkoolu ye wo ɲantoo dii wolu la le. Muŋ ne ye a tinna itelu lafita Manduwaarinkoolu la ɲantoo tiɲaa la? Tooɲaa be laariŋ daamiŋ, ali ɲanta jee le widikisi la, ali ye a loŋ. Muŋ ne ye a tinna i be i faŋ sumaŋ na alitelu la Manduwaari diŋyaa la, ali la ɲantoo mu miŋ ti, ali la cosaanu feŋo? Muŋ ne ye a tinna i be i faŋ sumaŋ na ali la? Ali ali la Manduwaarinkoo doolu koroosi, minnu niŋ itelu be kuu kiliŋ tooɲaa baliyaa kaŋ. Niŋ ali ka a miira ko ali ka Manduwaari alikaaloo le kele, ali be Manduwaari la sovereignty, ali be wo le kele kaŋ. Saama. Hey, n ko, niŋ nte wuluuta Brikama. Bari bii niŋ nte ko n ka taa Brikama seefuyaa le ɲiniŋ. Brikama seefuyaa de, ntelu ŋa wo loŋ Bojaŋolu le la Brikama. Nte maŋ ke Bojaŋ ti. Bari n ko n faritita le, n ko n kuubaayaata le, fo n ko n be Brikama la seefuyaa, nte be wo le ɲiniŋ na. Brikama la seefuyaa be Sumakundaa niŋ Mansarinsuu niŋ ɲiŋ kaabiila doolu le teema. Ali ŋa i la feŋolu bula i bulu, miŋ mu i la cosaanu feŋolu ti. Ŋa i faasaa a kaŋ, ŋa i ŋaaɲandi a kaŋ. Ali n kana i challenge. Niŋ mansakundaa ye luwaa faliŋ, i ko a ye ke election taa ti, miŋ ye a loŋ ko ali si ali la patiyoo loo, i ye seefuyaa ɲiniŋ. Wo de, niŋ i ye wo ke luwaa ti, n maŋ problème soto wo la. Bari miŋ mu n na cosaani feŋo ti, ali ŋa a tu n na cosaani moolu bulu. Ali ŋa fata i la. Kombo la yiriwaa le ye a saabu moolu migrate ta naŋ. Wallahi, fo ali maŋ a loŋ ko niŋ Yaya Jammeh be nuŋ jee up till today, ali ka ɲiŋ moolu minnu bee je a nooma, ɲiŋ businessmanolu, ɲiŋ koditiyolu minnu bee be Gambia, i bee bi taa Fooɲi, i be koridaalu saŋ na jee, i be buŋolu loo la jee. Hani ye a tara i te sii la jee, i be a ke la muŋ ne ti, niŋ Yaya bi taa jee, i fanaalu ye taa i la wo buŋo to. Bari i maŋ a je Yaya Jammeh bota jee. Ali i ɲininkaa, fo i ka taa Fooɲi le faŋo faŋ saayiŋ. Bari wo tumoo every weekend i be jee. Tombi saayiŋ, wallahi, niŋ Yaya Jammeh be jee, ali be a moyi la i bee ye koridaalu soto Fooɲi. They will buy it. Ɲiŋ ne mu naafikiyaa to the highest level ti. Anduŋ niŋ n maŋ naafikiyaa le bula, we will never progress. Fo ŋa ŋaniyolu kono kuu. It doesn't have to be a lip service. Nte ŋa feŋo je Abdou Diouf bulu. Ŋa kamfaa, muŋ na Abdou Diouf ye ɲiŋ soto? Hey, do you know where my destiny is? Bii nte si dookuwo ke noo Abdou Diouf ye le, a ye koridaa loo, a ye a kara fanna, n ka a la fulaawa jii boŋ. Wo bee be ke la Ala la testing ne ti, to test fo nte ŋa dankeneyaa soto, fo n maŋ a soto. Niŋ a la motoo naata, n ka a la motoo kuu. Tomorrow, miŋ be dookuwo ke la nte fanaŋ ye, fo nte ye wo loŋ ne. So we have to work for each other. Ala si a noo le a ye m bee ke billionaire ti. Bari wo te ke la noo. Doo le be fuwaareyaa la, doo ye fankamaayaa, doo ye ke middle class ti, we work together. Bari niŋ nte ŋa feŋo je Umar bulu, ŋa kaŋ faa. N niŋ m baa ye duku-duku buŋo kono, a ye ɲuŋ a la kaaloo la. Naa ŋa taa jaŋ. Ŋa taa wo to. N diŋo le mu ɲiŋ ti. Yoo. A ke kuuta. Hee, i la ɲiŋ diŋo harijee maa loŋ. Bari musu fiŋ ne be ali la suwo kono. Wo ye ɲiŋ koŋ baake, wo mu ɲiŋ na problemoo ti, bari a la sadaa fele. I maŋ a je a ye naafikiyaa naati n na suwo kono. Niŋ Ala taata a ke, because Gambia, mampata baloo loŋ, moo fiŋo ye koyi domandiŋ. Niŋ musu fiŋ be jee, butuwo nte fanaŋ ŋa wo ke jawoo ti. I ye a tara maybe wo la ŋaniyoo, wo ye ŋaniyoo miŋ soto nte ye. But the devil is at work. I ɲanta taa la Tubaabuduu le. Bari wo musu koyoo miŋ be suwo kono, i la kalewo be wo le bala. Fo wo musu koyoo le be siiriŋ embassy to, ka visa dii nte la. It happened to me. Wallahi, billahi, tallahi. A happenta n na le. Niŋ miŋ taata musoo ɲiŋ ye a jidaloŋ, a ka kuruŋ fayoo le. Nte ŋa moo, ate le ko n ɲe ko n dandaŋ dulaa to. N niŋ a taata ɲoo la. N siita, ate fintita naŋ banta, biriŋ ate pareeta a fintita naŋ, a ko n ɲe ko bari i te taa la jee, n ko a ye no, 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 no. A ko n ɲe no, taa doroŋ, n dunta. Wallahi, billahi, tallahi. A ye a fayi. Wallahi, billahi, tallahi, n ka miŋ fo, niŋ ŋa faniyaa le fo ali ye jaŋ. A ko n ɲe ko, ite mu harijee maa le ti, ite mu fonkoo le ti, ite mu fonkoo le, bari musu koyoo miŋ be ali yaa, n ko a ye ntelu ye a ko, n ko a ye ntelu koyita wolu bee. A kuŋo jini. N ko a ye ntelu koyita wolu bee ti, musu koyi te ntelu yaa. Biriŋ n fintita n ko n na boyoo ko, kayi jika ko, kayi daa diyaata, kayi, nte banna ɲiŋ yaa koteke. Mantaake. A ye wo miŋ fo, niŋ i ye a tara a ye wo lambaatu le, niŋ i ye a tara musu koyoo be ntelu yaa butuwo. A felenti, niŋ nte wo taata, nte niŋ n na wo kaboo miŋ ŋa a dundi n daboo koto butuwo. Haa! Niŋ nte niŋ wo foloo benta, n be a fo, niŋ i meŋ ka a be joloŋ na n bulu, n be a fo la, this is the guy i ye miŋ fo nte ye. Ko ɲiŋ ne mu nte jawoo ti. I ye a tara wo le ye nte kanu moo bee ti. Nte be n na uncle wolu yaa waatoo miŋ na, I get everything. Miŋ diyaata n ɲe n ka wo le ke jee. They all love me. But we have this mind here, hani Tubaabuduu jaŋ. Hey, hadamadiŋ maŋ kuu noo hadamadiŋ na, wallahi, billahi, tallahi. I la saliwaatoolu ke, i la alifaalu ye i topatoo, i ye miŋ soto, i niŋ i la alifaalu a dii i la. I maŋ miŋ soto de, m maŋ a fo i ye wo dii i la. Bari i si i topatoo noo ɲaa wo ɲaa, i ye i ŋaaɲandi. Let them be happy with you. You have a bright future. Ali ŋa a bula ka sirik. I baa ye tara Afrika, ite be Tubaabuduu jaŋ. I ka a ko n baa, nte siiboota n baamaa dindiŋ la. N ko, fo i maŋ a loŋ ko siiboo, muŋ ne ka a tinna i ka siiboo moo la? I si siiboo noo a la le, ite ye a muta ko it is violence, i ye a tara i la kayiroo le be wo baamaa dindiŋ bala. N ko, ite ye a feel ko moo miŋ mu ite jawoo ti. Saayiŋ ite ye a feel ko nte mu ite jawoo le ti. Saayiŋ nte la kuwo be ite bulu ɲaadii le? To be frank to each other. You know, voilà. I maŋ lafi n fanaŋ na. But nte la mind, ite te wo kono, you don't know fo nte lafita ite la. But ite judgmental ta le already, because you know yourself. I ye a loŋ ne muŋ ne be ite ŋaniyoo kono. Saayiŋ ite la ŋaniyoo ye miŋ muta, wo le mu ɲiŋ ti, i maŋ lafi nte la. Because ite ye a muta le ko nte maŋ lafi ite la. And you don't know what is in my mind against you. Niŋ i be progress kaŋ, i la harijeo be firiŋ kaŋ, i be progress kaŋ, wo de, i buka i miira ko kaari maŋ lafi n na. Bari the more i la kuwolu be jii kaŋ doroŋ, that is the time i ka i miira ko moolu minnu maŋ lafi nte la. Ali ŋa wo miira siifaalu bula. We just forget about it. We move forward. Niŋ miŋ lafita a ye lafi i la, niŋ miŋ lafita a ye jealous, niŋ wo mu a la haajoo le ti. It's not about, wo ɲanta ite toora la baŋ? Focus, because luŋ ne be sii la, you will die. I ye i ke kasankewo kono, i ye i samba. Whether moo lafita i la, moo maŋ lafi i la, now you are gone. You will never fight with that person. Bari fo ate te tara la jee. One day, because moo bee le be faa la. We just put that at the back of our mind. There is no other thing. M bee be faa la le. Ali ŋa a bula kaŋ na alifaa kendoolu minnu ye a loŋ ko wolu bi jee, ntelu le faŋo ka i la mind poison. Fo i fanaalu ka wo belief soto. Naa, nte ka siiboo kaari la le de, kaari maŋ fenke, a ka n batandi le, kaari ka n ke teŋ ne, kaari ka n ke teŋ. Yaa maŋ tara a kata kaŋ jaŋ. I be siiriŋ tubaabuduu, i be faniyaa fo la, i lafita kuwolu le ke la, ite te minnu ke la noo. Cut your coat according to your size. Rome was not built in one day. Ite fanaŋ te i faŋo build la in one day. The only thing you ought to do is to plan your future. I la wo future planning, a tuta ite le bulu whom to discuss with. I ɲanta miŋ fo la i la friend ye, i ɲanta miŋ fo la i la alifaalu ye, i ɲanta miŋ fo la moo wo moo ye, ite le ye a loŋ, i ɲanta miŋ fo la moo ye. But this mind of jealousy, n ɲanta wo le bondi la n teema. I niŋ boolu ka bo jaŋ ne, ali ye beŋ Afrika. I ye taa jee, ali ye ɲoo je jee. I la kee, a la ɲiŋ pirimparaŋo, a juubaa ka ɲiŋ motoo miŋ borindi jaŋ. A be miŋ na tubaabuduu, ate ye a loŋ ne. A ka cagayaa le ke, a ka fonkoo le ke, a ka fonkoo le ke. Ite ka miŋ ke, i ye wo fo le baŋ? Are you real to yourself? Bari i be nte taa fo la, ite maŋ i taa fo. Nte niŋ ite bee cagayaa ke la. N ko n bee ka taa kulopoo to le, ŋa musoolu je jee, i ye n samba. Nte ka taa laa east, ite ye laa west. N bee ŋa wo ke jaŋ ne. Nte ŋa a ke le nuŋ. Bari bii n buka a ke. No, today I'm not doing it. Alhamdulillah. Bari because n naa kutoo jaŋ. N naa kutoo jaŋ. N na cousin. N na cousin. A ko n ɲe ko Musa, tasabayoo landi, i be musoolu le nooma la. Ŋa a juubee, ŋa a juubee. N niŋ n na boyidoo faŋo sonkata a la. N ko a ye ko ite maŋ nte ŋaniya feŋ na, i ko ŋa taa musoo nooma. A jeleta, a ko n ɲe Musa, niŋ i maŋ wo ke jaŋ, bali i be muŋ ne ke la? N ko a ye dii, a ko haa. N ko a ye ko i ye taa le fo. N niŋ a sonkata. Because it was funny to me. Ko nte ɲanta musoo le nooma la. Ŋa faniyaa fo a ye, ŋa jeenoo ke, a ye n futuu. But it happened. Haa. N niŋ i benta for the first time. Say, it's liberties, ŋa i kanu baake le. You lying. I faŋo ye a loŋ i maŋ a kanu. But you just interested on something. That is the paper. Okay, fine. I la luwaa le ye wo saabu. Alamaa Ala ye yamfa moolu ye. Kuu jamaa le keta ɲiŋ tubaabuduu de. Kuu jamaa baa, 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 wo le keta ɲiŋ tubaabuduu. A maŋ ke n baariŋ musoolu dammaa ti. Cagayaa be kewo niŋ musoolu la karoo la. Bari n ka a senta musoolu le kaŋ. We are not fair to our sisters. Jumaalu le ka taa cagoolu yaa? Jumaalu le ka taa jee? Niŋ i ko musoo mu cagoo ti, muŋ ne ye a ke cagoo ti? Kewo le ka taa jee. Baa, musoo le ka taa jee, kewo le ka taa jee. Anduŋ tubaaboolu, tooɲaa lemu, nte nene ŋa a je tubaabu kiliŋ TV to jaŋ. Wo luŋ i be a interview kaŋ, I think ZDF or ARD. I nene be a interview kaŋ, a meeta le, tubaabu sunkutundiŋo. Wallahi, a ko, ate nene niŋ kewo te laa la niŋ i maŋ a futuu. Tubaaboo, jaamaanoo. I was surprised. But Germans are looking at her ko a ɲaa maata le. A ko she is a Catholic. A ko she would not do fornication. Niŋ miŋ lafita a futuu la, i be a futuu la le. Tubaaboo, this is going to be funny to you, but nte faŋo le ŋa a lamoyi television o to, n be a juubee kaŋ. Nte faŋo surprise ta le. N ko muŋ ne ye a tinna nte maŋ beŋ ɲiŋ fee? Bari ntelu benta nuŋ minnu fee, wolu ka n kumandi le sibito, i be yaa le baŋ? Haa, yoo, ŋa naa ŋa taa club o to. I ye taa, i ye i baloo bee sajiŋ sajiŋ jee, i ye taa i lee yaa faŋo, hani somandaa coffee i buka a dii, i konkoo ka lafi i faa la le, janniŋ ite futa la i la buŋo to. Konkoo, wo ka lafi le ite faa la le. Ali fanaalu, ali ŋa sabari. Ali ŋa unite, ŋa ke kiliŋo ti, ŋa Ala daani. It will advance our life. Anduŋ Ala doroŋ ne se n maakoyi noo a ye n bondi in this miserable condition olu kono. Not because of jealousy or n be envy le soto la ɲoo ye. It will not bring us anything. Anything, absolutely anything. Because muŋ ne mu problem o ti, Ala ye a loŋ ne ko actually niŋ ite ye feŋo soto, ite te a use la in the best way, you're going to use it in an evil way. So, nte se ite neenee noo, ŋa Abdou Diouf neenee noo, ŋa Ibrahima neenee noo, ŋa Aja Fati neenee noo, ŋa Pa Kawara neenee noo, but Ala wo ka nte wo neenee noo, because God knows what is in my mind already. Is in control. So, n be daŋ na jaŋ ne to, I will stop here. So, Kombo, ali Council of Elders dadaa, Kombo saatee wo saatee, hani a be ke la alifaa saba le ti, ali ye naa, ali ye meeting baa ke Brikama, ali niŋ ali la seefoolu niŋ ali la alikaaloolu, ali ye meeting ke, ali ye a yitandi ko miŋ be keriŋ Kombo la, a maŋ ɲaŋ na ka ke, i be ali la kenoolu bee buusi la ali la. I ka a fo Kombo kene maŋ ke moo taa ti. Fo Kombo la ye a faŋ teyi. Minnu ka wo fo, fo i faalu le naata i Kombo teyi alitelu ye. Alitelu faalu, wolu faalu, wolu faalu ye miŋ ke. Bii ka naa a fo ko moo taa nteŋ kene ti wo to. I be ali la Kombo dindoolu use kaŋ ali kaŋ. Be wise enough. So, ali abaraka. I thank everybody. Ŋa a loŋ ko maybe ali fenketa le, it's like, it's not interesting diyaamoo, bari butuŋ, it's just ka ɲoo hakiloo bulandi loŋ doroŋ. We need to be focused. Ŋa a loŋ whatever we are doing, ŋa a loŋ muŋ ne mu n na future ti saama. So, this is it. Alifaalu, n be horoma la, n be buuɲaa la. Alifaa be daa wo daa, alifaa mu alifaa le ti. Moo kana jutu ɲiŋ alifaalu la. N na alifaalu fanaalu ye minnu fanaalu tu i kooma. Hani ye a tara i maŋ tara kuwolu ke kaŋ a ɲaama, ali kana ke kaŋ horomantaŋyaa ti. We give them respect, ŋa i kacandi. Because i ye a loŋ, i ko, even if you climb on top of a tree, iroko tree, a sitting elder, what he sees, i ko ite buka wo je. This is a proverb miŋ i ye wo dii nuŋ keebaalu la. Tooɲaa loŋ. But in this modern world, a fenketa le. Sometimes n na keebaalu itelu ka daamiŋ fanaŋ je, waati doolu, n te a fo la ko i buka a je, but it is confusing. Because bii niŋ i ko moolu ye ko, kereseriɲolu maafaŋo la, bijiloo, kolooli, niŋ i ko moo ye ko bii ite lafita hani 20 by 20 la jee, you have to budget at least something more than 500 and above thousand. Wo dulaa wo waatoo, i ko i ka a fo moo ye ko beroo fayi, a ka a fo i ye hani jambee mu wuloo kono le ti. Nte maŋ lafi. Did they see, i ye kunuŋ je le, but fo i ye saama je le nuŋ wo area to baŋ, i maŋ a je i mistake ta jee. Wo mu i la mistake o le ti. So ali ntelu kana soŋ ŋa wo mistake o soto. Niŋ i ye a je bii Gambia, i be 5 million dollars o bondi la, i maŋ kenoo soto noo. I ɲanta i faŋ ɲininkaa la le. 5 million dollars should have built maybe 30 to 40 compounds for you nuŋ to. Or 50 compounds. Bari bii i ka kene kenseŋo saŋ wo le la. I maŋ hani bulokoo faŋo laa jee. So m be a je la ko there is something wrong somewhere else. So, minnu ka land banking ke, you can see them. They advancing their life. Kene waafulaalu saayiŋ wolu le faŋ ka bunjaŋolu loo noo. Because land la value ka lafaa le every single minute. A depend a be maafaŋo miŋ. Biriŋ i ye coastal road bondi, siloo bota jee doroŋ, development o kiriri, kori daalu lafaata. Wo tumoo Brikama, i si hani 5,000 dollars, i si kenoo soto. Bii ali taa kenoo ɲininkaa jee. They will ask you 300, 400, 500,000, 600,000. 1,000, 2,000, up to 100, wo 500. Nte be wo bondi la muntoo? N be a bondi la muntoo le to, niŋ Ala maŋ a dii n na. But moo kana discourage fanaŋ. Ala si feŋ dii i la faŋ miŋ tambita wo la. But your heart have to play a role. Fo i la heart ye role play. N ko, niŋ nte taata liifoo la Gambia, Abdou Diouf niŋ a la motoo naata, walla Ibrahima niŋ a la motoo naata, walla Pa niŋ a la motoo naata, nte maŋ motoo soto. N be a fo la a ye le, Pa, bari n ko, dukare, saama, n lafita finti la le, niŋ n si n fuu noo i la motoo la, niŋ time o be i bulu, niŋ a ko, ok. Ŋa taa ŋa a la motoo use, bari wo maŋ jari niŋ Pa niŋ a la motoo tambita, niŋ nte niŋ boysolu be siiriŋ, nte maŋ motoo soto. N ko, ali kana ite la ɲiŋ motoo borindoo la, niŋ i taata i be fenkoo kiribu karabu, ŋa jealous. Wo maŋ nafaa soto. Ntelu minnu be jaŋ fanaŋ, ali ŋa ɲoo muta. Ŋa Africa maakoyi. Bari ntelu be jaŋ be separate-riŋ, n be Africa maakoyi noo la ɲaadii? It cannot work. Bari ali ŋa tooɲaa fo i ye. Because moo jamaa fanaŋ bi jee, i doomaalu walla i la sistersolu ye a muta ko ite be jaŋ ɲaamiŋ. Niŋ itelu ye a miira ko i la everything should be on you. A te taa la noo, ali ŋa tooɲaa le fo i ye. A te ke la noo, a te taa noo la. I maŋ lanjuru. I maŋ kuuraŋ. Muŋ ne be a tinna la nte ɲanta ka n dawaloo kii ite ye, i niŋ i la musoo niŋ i diŋolu? Niŋ ŋa miŋ soto, ŋa i so, fine. But should that be compulsory on me? Ɲiŋ ne be keriŋ. Moo ye i baadiŋo maakoyi, i be a maakoyi la ɲaadii le, tooɲaa fo a ye. Show them the way you catch the fish. Bari ali kana i leesindi. You give them everything. Ali ye buŋo loo, ali ye ke jee, ali ye dapansoo, jiyo, fenkoo. Hani bulookoo, niŋ bulookoo kiliŋ jenketa i la fensoo to, they will call you here. N ko bulookoo tiɲaata jaŋ de, ɲanta dadaa. Bari i maariilu be jee. Should they not make it without your knowledge? No. But why i ka i kumandi? Because i maŋ tara i maakoyi kaŋ, i ye i dalindi wo le la. So, ali ŋa daŋ jaŋ, ali abaraka baake fo waati doo. I thank you all very much for watching. Fo waati doo, inshallah. Ali abaraka. Thank you all. Bye bye.